Llôn yr afon, llôn yr afon. Mae'r waedd yn ein cyrraedd drwy sŵn y glaw sy'n tasgu yn erbyn ffenestri'r gigin. Mae'r tri ohonom ni a mam a dad yn eistedd wrth y bwrdd brecwast, ond gyda hyn, dyma wyneb a'i wallt yng nglyb diferol yng ngwydr y ffenestr. Ianto, fy ffrind pennaf yw e. Ianto coed y carw. Gloi, wedd Ianto. I lawr yn yr afon yng ngweilod y ddôl. Mae dad yn ceisio gael ei mas, ond mae llif y cythrel. Cyn i ddorffen i'r frawddeg, mae dad a defi, fy mrawd mawr, ar ei traed ac yn rhedeg am ei dillad glaw. Llyncaf innau un darn arall o dost a marmalad cyn mynd ar wyb ar ei hwlau. Pwyll hywel, yw siars mam wrth ei gŵr. Mae'r hen afon am beryg bywyd ar dywydd fel hyn, a chadw lygad ar y bechgyn hyn. Do fi fyny helpu nhw, mami, gofynna Nia, fy chwaer fach. Ddim heddi, a tyb y mam yn syth. Mae'r afon yn rhy wyll ar ôl y stor am neithiwr. Mas ar glos dolffynon, ein ffarm ni, mae Ianto ar bigair... Lle mae Jack? Yw cwestiwn cyntaf dad i Ianto. Mae e lawr wrth pwll melyn. Mae'r llôn sown mewn cangen yn yr afon fan ni. Oes eisiau'r tractor arnom ni? Gofynna dad wedyn. Dyw e ddim yn llô mawr, a tyb mae Ianto. Neithiwr gafodd ei unu, yng nghanol y storom. Ddaeth e cyn pryd. Rhaid ei fod e wedi rowlo dros y dorlan i'r afon, ond mae'r gangen yn un fawr. Dyfu, der di ar tractor. Gareth, cyrru moyn raff o'r sgibor. Ac ar hynny, mae dad yn agor y gât i'r ddôl ac yn rhedeg i lawr y llerth gyda Ianto. Mae'r haff yn crogi ar ei bachyn yn y sgibor. Cydiaf yn ddyn wyllt a'r hedeg nerth fy'n rhaid ar ôl y ddau arall. Clywa finjan y ffergi llwyd yn tanio ar y clos. Mae'r gwynt a'r glaw yn fy wyneb wrth i mi gwrsio'r ddau arall dros y borfa. Gallaf weld Jack coed y carw at ei ganol yn yr afon a chlywaf dad yn gweiddi arno. Ar ei union, dyma dad i mewn i'r llif nyrtho. Rhedaf innau'n gyflymach. O'r lan, gallaf weld cangen gref wedi chario i lawr yr afon gan ddŵr y storom. Mae wedi bachu wrth rhyw hen breiddiau ym mhwll melyn ac wedi cloi fel argae ar draws wyneb y llu. Mae Jack yn ceisio tynnu ar frigau'r gangen. Rwy'n gallu weld e rhwng dau frig yn y gangen ma, hywel, meddai Jack. Paid am entron rhy bell, yw rhybydd dad. Mae llif yma'n ddigon cryf i ti golli dy draed ynddo fe. Mae defi ar ffergi ar ei ffordd, ac mae'r haff gan Gareth fan hyn. Mae Jack yn troi ac estyn ei ddwylo am yr haff. Mentra dad ymhellach i'r afon gan fynd dros ben ei Wellingtons yn mwyn cael bod yn ei ymyl. Gyda'i gilydd, maen nhw'n llwyddo gael darn o raff dros frigyn cydnerth o'r gangen. Clywaf rio'r tractor wrth i defi nesau. Gallaf weld pen y llô mewn fforch yn y gangen a'r llun tasgu o'i gwmpas. Mae defi'n sylweddoli beth sy'n digwydd ac erbyn hyn, mae'n gyrru'n wisg tin y tractor at lan pwll melyn. Gareth, cer a phen y raff i defi ei glymu wrth y tractor, gweudd y dad, a brysia finnau a Ianto i fyddhau. Paid am dim pellach, Jack, rhybyddia dad. Ond rhai cael cynffon yr haff am gorff y llô neu, yw ateb Jack. Dar gangen ar llô i'r lan os tynnwn ni hi'n ddigon gofalus, meddai dad. Mae'r tractor yn mynd yn ei flaen yn araf nawr, nes bod yr haff yn dal ar straen. Gan bwyll, gweudd y dad. Dyn ni ddim eisiau tynnu'n groes i'r llif a gweld y llô yn mynd i lawr yr afon. Cer ymlaen ar hyd y lan yn araf defi a thynnu mewn i'r cae gan bwyll bach. Mae defi ni fyddhau. Mae'r gangen yn rhydd erbyn hyn ac mae'r llô yn dal yn sownd yn y fforch. Daw'r llif a grym y tractor a hi'r lan gyda'i gilydd. Fedrwch chi'ch doi ddala'r brigau maen yn y cefen pan ddo'n nhw'n ddigon agos i'r lan, gofyn a dad, ond peidiwch mynd dros eich Wellingtons. Mae Ianto minnau'n mynd i mewn i'r dŵr bas ac yn ymestyn nes bod blaenau yn bysaidd yn gafael yn y brigau man. Tynnwch, boys, gweudd y Jack. Wrth i ni dynnu'r brigau ato, mae canol y gangen yn dod yn nes i'r lan. Rhed Ianto ben blaen y gangen tu a'i chanol a thaflu freichiau dros y fforch. Rwy wedi cael gafael ar ein ysgwydd, gweudd y. Aeth e ddim yng ngafael i nawr, gwed wrth defi am ei thynnu hi mewn. Yn araf bach, mae'r ffergi'n tynnu'n fwyfwy i ganol y cae a llusgu'r y gangen ar y tir. Erbyn hyn, mae Jack yn ei ddau ddwbl dros y fforch, ond gallwn weld ei fod cysyl a'i ail, does dim gollwn gafael ar y llô i fod bellach. Mae dad yn rhoi naid er mwyn bod wrth ochr Jack, ac ysgwydd wrth ysgwydd llwydda'r ddau i godi'r llô dros y fforch a'i osod ar y borfa. Dyw e ddim yn symud. Aeth Jack ati rhwbio ffroenau'r anifail, ac mae dad yn pwmpio ran uchaf mynwes ar anifail. Dyma Jack yn cydio yn y coesau a'i ddal a'i ben i lawr a'i siglo nôl ac ymlaen cyn ei roi yn ei ôl i orwedd ar y borfa. Yn y gwynt a'r glaw,
Mae'r pump ohonom yn fyd bellach, yn sefyll yn ddi ymadferth yn edrych ar y corff ar y ddaear. Mae'r afon wedi gael ebois, meddai Jack, heb arllew o'r hwyl a'r tân arferol sy'n perthyn iddo. Ry'n ni'n rhy ddiweddar, Jack, meddai dad. Mae'n flin dy fi. Fe wnaethon ni'n gorau, meddai Jack, ond weithiau dyw hynny ddim yn ddigon. Gwas da, ond meistr creulon yw dŵr yr afon yma. Dyma beth ofnadwy yw gweld creadur wedi boddi, ond tyfe? Dad lan i gynhesu tipyn, Jack, meddai dad, gan nodio at y ffarm. Ddown ni'n ôl lawr i glirio wedyn. Fôr y trannoedd, mae hi'n awyr las ar ôl y storom a grwyfi lawr ar y ddôl wrth yr afon. Mae'r gangen ddaeth o'r llif yn dal yno, ond coeden arall sy'n mynd a fy mryd i heddiw. Coeden hardd a hanafol sy'n tyfu yn y clawdd ychydig yn uwch na glan yr afon yw hi. Roedd tatcu a finnau yn arfer dod at y goeden hon am dro. Yn y gwanwyn, mae dail llydan yn agor drosti i gyd. Yn yr haf, mae cysgod braf o dan eich anghennau os digwydd i gawod o law gael ei wythu mewn o'r môr. Ac yn yr hydref, bydd helicopters yn cwmpo ohoni. Dyna'r hwyl orau i gyd pam oeddwn ni'n rhyw 5 neu 6 oed, casglu llon dwrn o'r hadau ar y dynydd, ei taflu uwch fy mhen a'i gwylio'n chwarlion araf at y ddaear. Yn dawel fach, fe fyddaf yn dal i daflu rhyw ddyrniaid ohonynt i'r awyr bob hydref ac yn rhyfeddu atyn nhw nes bydd fy llygau dynnau'n dechrau'n troelli. Mas arnen ydy hi, meddai Trydci. Ond y peth gorau am fy nghoedau ni yw bod eich anghennau wedi gosod yn garedig ar gyfer ei dringo gan fachgen 12 oed. Tad cydd yn gosod i mi eisiau oedd gwneud hynny hefyd. Dyrad y droed fan hyn Gareth, meddai fi. Ar un wyth lan at honno nawr, ac felly ymlaen. Mae ei ddringo hi mor rhwydd a dringo ysgol i mi erbyn hyn. Pob cangen yn cynnig lle i law a throed. Pob brigen yn iach a chryf. Ac yna, yn uchel i fyny, mae un gangen yn fforchio'n araf wrth y boncyff gan gynnig lle eistedd yn ôl yn gyfforddus a diogel. Fy hoff gadair yn fy hoff goeden. Oedd eno, gallaf weld y cae i gyd. Na, dyw hynny ddim yn hollol wir. Gallaf weld llawer mwy na hynny. O gadair y fys arnen, gallaf weld i lawr at yr afon hefyd, sydd rhyw hanner cynllath i ffwrdd, ar rhan helaeth o gwm gwendraeth fach, bryniau, ceiau, dolydd, coed, pontydd a ffermydd, byddai tad cyn gallu enwi pob tŷ a ffarm, pob ca falle, yn y cwm i gyd. Ond y cae yn union o dan y goeden sy'n mynd â fy sylw i, a dydy tad cy ddim gyda ni erbyn hyn. Na, dyw hynny ddim yn hollol wir chwaith. Wedi marw mae tad cy, ond fe fyddai'n teimlo i fod e gyda fi o hyd, yn erbynnig pan fyddaf lan fan hyn yn fy nghoeden i. Fy nghoeden i, meddwn ni, dyw hynny ddim yn wir chwaith. Hi, y goeden, piau ei dail, ei chynghennau, a'i gwreiddiau, ond roedd tad cu yn meddwl y byd ohoni, ac erbyn hyn, roedd finnau'n teimlo'r un fath tuag ati. Rwy'n ceisio cofio'r enwau pan fyddai i yn y gadair fy sarnen, a cheisio cofio lle mhau nhw, all y cadno, tir bont, pan teg, a glan yr ynys. Gallaf glywed llais tad cu'n dweud yr enwau hyn o hyd. Ymhellach i lawr y cwm, mae awyr las uwch yr aber lle mae afon gwendraeth fach yn llifo i'r môr. Cydwelys iddi lawr i'r cyfeiriad hwnnw, a môr hafren y tu draw i hynny. Ond nid y bryniau pell, na'r afon, na'r hewlydd sy'n gwaith rhwng y ceiau, sy'n fynd hynny'r gadair fros arnen. Mynd yno i edrych ar y cae y bydda fi. Cae'r meirch oedd enw tad cu arno, gan mae yno roedd y cyffylau gwaith yn pori yn yr hen ddyddiau, ond i mi, cae cwningod ydy hwn. Os dewch o'r tŷ, dolffynon, ac os dewch drwy'r gât yn hop y cae, welwch chi ddim cwningod. Mae nhw wedi dianged cyn i chi agor y gât. Clystiau hirion, meddai tad cu. Mae'r clystiau yna fel dwy sganer syth a chil yn codi pob smic o sŵn, hyd yn oed y tu draw i berthu cae cwningod. Os bydden nhw'n meddwl bod rhywun neu rhywbeth yn ysu, bydd rhybydd yn cael ei roi bob cwningen a bydd y coesau ôl yn cicio'r pridd ar garlam. Bydd y cynffonau bach crynion yn dangos y blew gwynion o dan eu godrau cyn diflannu res o dyllau yn yr hen glawdd gyda'r ffens ar ei ben wrth fy nghoeden i. Pan ddewch at y gât, felly, bydd y cae'n llonydd. Bydd dim trwy'n bach smwt na chwt fach gron i'w gweld yn iman. A dyna pam fod gen i gadair yn y fys arnen. Os byddai'n aros yn y gadair yn ddigon distaw a digon amyneddgar, fydd awr cae yn fyw gan gwningod eto. Rwyf wedi gwneud den fach yng nghesau y ddwy gangen.
Byddai ianto coed y carw yn dod yma I gadw cwmni mi pan oedden ni'n yr ysgol fach, ac fe fydden ni'n cario ambell astell bren a darn o raff lan y goeden. Falle fyddai dad yn y farchnad yng Nghaerfyrddin ar y dyddiau hynny, a byddai ianto fynnau'n benthygar morthwyl ac ychydig o hwylion o'r ysgubor. Byddai ianto minnau wrth I am oriau yn cael trefen ar y den yn y goeden. Fe fydden ni'n ware môr ladron yn y weithiau, deithianto a banedd rai goch yno unwaith, fe hoelion ni hi ar y boncyff, castell Owain Glyndŵr oedd enw'r lle am sbel wedyn. Unwaith, fe gawson ni defu fy mrawd mawr I glymu hen deir car o'r ddyn o'r canghennau isaf ac roedd gennym ni siglen syrcas wedyn ar ôl hynny. Mae'r ddraig yno o hyd, ond dyw I ddim o'r goch erbyn hyn. Pan ddafianto draw y dyddau hyn, mynd I weld y da godron ei helpu yn y gwair neu ofalu am yr wyn bach y byddwn ni, nid mynd land i'r den. Ware ffermo byddwn ni'n ei nawr, a mwy o weithio nag o ware hefyd. Bydd defi, sydd wedi gadael yr ysgol, yn siŵr o ganfod rhai waith sydd angen ein sylw ni ar y fferm. Ond byddai ein dal I ddod i'r gadair fy sarnen. Yn y bore bach neu'n hwyr yn y prynhawn, yw'r adegau gorau I wneud hynny. Bydd y cain llonydd pan fyddaf yn cerdded I lawr at y gat at y goeden. Yna, ar ôl dringo lan i'r gadair yn y canghennau, fe fyddaf yn aros yn dawel am beth amser. Bydd y goeden yn dechrau mwstro eto, sŵn adar yn neidio frigyn I frigyn, a chydig nodau o gân gan ambell un, ac yna cyn hir, byddaw un o'r cwningod i'r golwg. Y clystiau hyrraf fydd y rhai cyntaf I fentro mas o un o'r dyllau'r clawdd. Bydd y sganars yn trollu bob cyfeiriad, bydd yn mentro'n uwch ac yn uwch lan y clawdd nes ei fod wrth un o'r polion ffens, a bydd y clystiau'n dal I dynhau'n fain I bob cyfeiriad. Os byddai'n fodlon fod y cain ddiogel, byddai'n rhoi arwydd i'r gweddill. Cyr o'r ddeiar y byddai, meddai tatcu. Fyddai byth yn clywed na sew na myw, ond byddaf yn ddigon ffodus I weld un o'r coesau ôl yn drymio'r pridd weithiau. O fewn dim, bydd hanner dwsin o gwningod eraill yn sboncio mas o'i tyllau ac yn warau cwato yn môn y clawdd. Rhaid I mi fod yn hollol lonydd ar y degau fel hyn. Pryn dyn ni fanadl. Bydd y cwningod mwyaf yn mentro ymhellach gymhellach I ganol y cae rhag denu perygl yn rhy agos at y nith, a bydd y lefrod, y cwningod bychain, yn cael randu bŵ fawr wrth y clawdd, yn nes at y tyllau. Fe fyddai'n ceisio craffu a dilyn y cwningod mwyaf drwy borfa canol y cae, ond yn fuan iawn bydd yn anodd ei canfod, ond I bai fod fan y cu defaid yn cyfarth ar y clos. Bydd y sganar sain seithi lan wedyn. Cofi! Mae clustiau sganars wedi dod o'r ddeiar ac mae'n dringo i'w dŵr gwylio wrth y ffens. Ydy, mae popeth yn dawel. Fel hyn mae I fod. Coen arall ac un arall. O, mae yna fwy o rhai bychain erbyn hyn. Mae'n anodd cyfri. Hei, mae rhywbeth o'i le. Mae sganars yn yr awyr. Mae'n rhaid bod y rhybydd wedi roi. Corlefrod yn mynd ar wyb yn ôl i'r tyllau. Mae yna gynnwr fy nghanol y cae hefyd wrth y cynningod mwyaf rhedeg yn ugamogam am ddiogelwch. Ar olaf I fynd o'r golwg, wrth gwrs, ydy mistiau clustiau ei hunan. Be sy wedi cyffroi tybed? Edrych tua'r afon roedd y gwylwyr cyn troi a phlannu ei hunan yn y ddeiar. Ond wela I ddim byd i'r cyfeiriad hwnnw. Mae'n dawel ar y clos hefyd. Ah, gallaf weld rhywun nawr. Mae'n dod ar hyd llwybr glan yr afon. Does dim i'w glywed yn ôl fy nghlustiau I, ond dyna ni, nid sganar sydd gen I. Un wela fi. Bachgen ifanc, ddweudwn ni. Oh! Dal sownd, mae'n ganddo gi hefyd. Dod am dro a hithau'n blawn mor braf siŵr o fod. Milgi. Dyna'r ci. Milgi. Ti'r unig gi sy'n ddigon cyflym I ddala cwningen. Rwy'n gwylio'r bachgen yn cerdded yn nes. Peth pryn ydy gweld rhywun yn mynd am dro ar hyd y tir. Cwm tawel a di'r ffordd yn cwm ni. Mae'r bachgen yn cyrraedd gart I saf y cae ac mae'n dringo drosti. Di'r milgi drwyddi. Mae nhw yn ein car ni erbyn hyn. Ac rwy'n eithaf siŵr fy mod yn gwybod beth sydd ar droed. Bachgen pryd tywyll tua'r un oedron a fi yw e, yn gwisgo cot glais drwchus. Mae'n galw ar y milgi. Er ei fod yr ochr draw i'r cae o ddi wrth fy nghoedau ni, rwy'n gallu clywed ei lais cryf yn glir. Mick! Mick, dyr yma! Gwas y dic! Dyr yma fan hyn! Mae'r milgi ni fy nhau ac mae'r bachgen yn plygu chwalu ychydig o ddail ifanc y môn y clawdd. Wrth wthio I lawr ddeiar o dan hen reiddiau, mae cyffro yn ei lais. Fan hyn, mae'n effach chi, Mick, dyrau. Ond nid yw'r milgi'n cynhyrfu rhyw lawer wrth ffroeni o gwmpas ceg y twll y mae'r bachgen wedi ganfod yn y clawdd. Hyn dwll cwningod sydd na.
mae'n rhy agos at yr afon yr adeg hon rwyddyn i gwningod dwrio ynddo. Dangosodd tadcu i mi sut yr oedd cwningod yn y tyllau yn yr rhan uchaf o'r clawdd yn y gwanwyn cynnar, gan fod llifogydd yr afon wedi llenwi'r tyllau isaf gyda llaid adeg glawogydd a llifogydd y gygeiaf. Yna, wrth i fwy a mwy o lefrod gael ei geni, a phan fydd y tywydd yn sychu at yr haf, bu teuluodd y cwningod yn ymestyn at y tyllau sy'n nes at yr afon. Ond mae'r bachgen a'i filgi yn rhy gynnar wrth y gwaith o'i hilan yr rhan co'r cae, mor fian a hyn ar ôl y pasg. Hila, dyna'n union sy'n digwydd ym mhen co'r cae. Mae'r bachgen wedi dod i roi cynnig arni ar ein tir ni. Mae'n troi lwc. Beth mae'n ei wneud nawr? Mae'n tynnu rhywbeth gwyn o boced ddof neu got fawr, ac mae'n symud yn ei law. Ferret yw hi. Mae'r creadur bach ffarnau hwnnw'n ddigon cil a maen i wthio hunan i lawr trwy'r cynningau a hala cymaint o ofan ar y creaduriad bach nes ei bod nhw'n gwibio'r ddeiar i'r ca agored. A dyna pryd bydd y milgi yn ei dala. Mae hi'n amlwg fod y bachgen wedi paratoi. Falla mae'n newydd gael y ferret yn anrhaid mae e a'i fod yn ymwyddus i gael hila dda cyn mynd adref. Wel, chaiffer un gwningen yn y clawdd co. Ond beth bethau yn gweithio'i ffordd o amgylch y cae a dod at y tyllau sydd o dan fy nghoeden i? Mae wedi gollwng y fferet i lawr y twll cyntaf. Mae wedi diflannu'r golwg ac mae'r bachgen a'i filgyn sefyll yn ôl i gadw llygad am unrhyw symudiad mewn mannau eraill ar y clawdd. Ond os ym un creadur yn gwibio'r tyllau o flaen dannedd myniog y fferet, beth na fi? Felly ni weiddi arno ben y goeden a cheisio hala ofan arno fe, ond dyw e ddim yn edrych y teip i'w baglu hi wrth glywed llais bachgen arall chwaith. Felly ni afael yn y brigyn trwchus yna wrth ffôn y clawdd a mynd draw ato i fygwyth, ond mae gyda ei gi hefyd, a falle fod natur gas gydag e. A falle fod y bachgen yn gryfach na fi, er ein bod ni tu ar un oed. Beth fyddai tad cu wedi wneud tybed? A dyna pryd y clywaf ei lais yn fy mhen yn rhoi eto'r gair o gyngor a gefais ganddo cyn gêm rygbi rhwng Ysgol Llangadeir ac un o ysgolion Cwm Gwendraeth Fawr. Roedd y tîm arall yn edrych yn foes mawr ac yn taflu'r bêl yn bwrpasol a deheuig o'r naill i'r llall o dwymo lan cyn y gêm. Wy'n siŵr fod rhai o'r rhain wedi dechrau siafo, meddai tad cu, ond cofio di Gareth, os nad oed gryf, bydd gyfrwys. Ac roedden ni'n ein deall yn union beth roedd hynny'n ei feddwl ar y cae rygbi. Roedden ni wedi bod ar barc y strada ac wedi gweld maswr bach llanelli yn gwae cylchoedd o amgylch blaenwyr mawr rhyw dîm o Loegr. Gwyb fach, ochr gamu, ffigio pas, newid cyfeiriad, roedd e fel un o gynningod y ddôl a doedd neb yn gallu cyffwrdd blaen bus ynddo fe. Ond beth mae hynny'n ei feddwl nawr? Os nad oes gryf, bydd gyfrwys. Mae'r ferret wen wedi codi ffen mas o dwll arall yn uwch lan y clawdd. Bydd y bachgen yn mynd â hi at ran arall o'r cae nesaf. Mae'n gweithio ei ffordd rownd a bydd yn nesau at fan hyn. Mae'n rhaid i mi ei gadw draw o'r goeden hon. Yn raddol, daeth hedyn syniad i fy mhen. Cofiais am rhywbeth a ddigwyddodd ar ffarm cymydog i ni ychydig yn y pasg. Daeth dau ddyn i gerdded ar dyn glan yr ynys heb ganiatâd. Gweithio i gyngor Abertawe roedden nhw. Ac mae sôn wedi bod yma fod Abertawe eisiau boddi Cwm Gwendraeth Fach i greu cronfa ddŵr anferth ar gyfer diwydiannau Sir Forgannwg. Wnawn nhw byth drwyddo, heriodd dad yn hollol bendant. Boddi mil o'r ceri o dir amaethyddol da yn y cwm yma, chlywys i'r ioed siwrt ddwlu. Ond oedd mam ddim mor siŵr. Mae hi'n gywilyddus beth sydd wedi digwydd yn Rhywerin, meddai hi'n ofidus. Ond bwrw mlaen a chwalu'r capel ar ysgol a'r tai a boddi'r roi gyd er mwyn cael dŵr i Lerpwl wneud â nhw. Fi ddim un Rhywerin arall yng Nghymru, gwedodd dad ei lais. Allwn ni ddim caniatau i hynny ddigwydd eto, does bosib? Fi oedd hi'n weddol dawel am hynny i gyd ar sbel, ac roeddwn i'n credu'n gryf bod dad yn llygad ei le. Ond yn ystod yr wythnos cyn y pasg eleni, fe welwyd y deithriad hynny ar dir glan yr ynys. Spes oedden nhw, y glirodd Jack coed y carw, a ddaeth i adrodd yr hanes wrth dad. Spes Abertawe yn dod i wylo am le diogel i godi Argae. Mae nhw eisiau cloddio i archwilio natur y graig ar weilod y dyffryn. Gwneud twllau sgwâr 5 troedfedd ar hugain o ddyfnder. Bydd eisiau peiriannau cloddio mawr a dynamait i wethu'r graig. So nhw'n mynd i gael gwneud hynny eb ofyn i'r ffermwyr yn gynta, y tebyg dad. So nhw'n mynd i gael hyd yn oed archwilio'r tir heb ganiatâd. Pa wahaniaeth gan foes pwysig o'r dre am ganiatâd rhyw damed o ffermwyr, oedd sylw mam. Mae ffermwyr yn bwysig hefyd, mami, mynodd Nia, oedd yn gwrando'n astud ar y sgwrs. Ond y diwrnod ar ôl hynny, roedd ffermwyr y cwm wedi dod at ei gilydd yn un crowd ac wedi dod wyneb yn wyneb ag un o Spes Abertawe. Ar glos ffarm allt y cadno y digwyddodd hynny, gyda Mr Rees y gweinidog a William Thomas y gynghorydd sir ar y blaen,
Fe ddwedon nhw wrth y gŵr oedd yn dod I fesur y tir eu bod nhw wedi dod I rwystro'r a gwneud eu waith. Soi yma I godi stŵr, meddai Jones bach y dŵr, fel roedd y sbei hwnnw yn cael ei adnabod yn y cwm erbyn hyn. Well I ti fynd siathre, roedd ddad wedi ddweud wrtho fe. Ond rhaid I chi ddeall fod gen I ddyletswydd. Yr unig ddyletswydd sydd yna ti yw gwneud yn siŵr dy fod yn gofyn caniatad ffermwyr cyn mynd I grwydro ar ei dire, meddai Mr Rees yn gadael. Wel, gaf I fynd ar geiau allt y cadno te, holodd Jones bach y dŵr. Na chi, oedd ateb Eirwyn allt y cadno. A dyna fe, dyna ddiwedd ar hynny. Bu'n rhaid I Jones bach neidio yn ôl i'w Land Rover a gadael y cwm y diwrnod hwnnw, ond fe ddaw yn ôl. Bydd angen delio gyda rhai mwy na geiau tro nesaf, meddai Jack coed y carw. Bydd yn rhaid I bob un ohonom ni gadw llygaid barced ar unrhyw ddeithred sy'n crwydro'r ardal. Mae'r llinell honno yn fy mhenni nawr. Dyma fi'n llithro'n dawel I lawr y fysarnen a cherdded lan y clawdd at y gât i'r clos rhag fy mod yn tynnu sylw at y tyllau cwningod sydd y dan mae'n hoedio ni. O'r gât, rwy'n chwifio fy mraich ar y bachgan a gweddi, Hoi! Mae'n codi ben a thoi edrych arno fi. Rwy'n dechrau cerdded ar draws y cât tuag ato. Wrth nesu, rwy'n gallu gweld bod ei got yn gwneud iddo edrych yn fwy na gydyw mewn gwirionedd. Wyneb hir, main sydd ganddo dan ei wallt tywyll. Ysgornog yw ei gorff hefyd, ond mae'n edrych yn ddigon gwydyn. Oedi'r cu yna ar goler a chordau'n gynti? Yw fy nghwestiwn cyntaf. Na, mae'n y reit fel y mae e. Ddim mae hithau'n ddyddiau rwy'n bach, yw fy ateb innau. Ddim mae'n unrhyw adeg ar dîr fferm a dweud y gwir wrth y ti. Does da Mick ddim diddordeb mewn cotau gwlan. Pwy yw ti te? Terry. Os ddim ragor na hynny yw gael? O'Connor. Terry O'Connor. Gwyddel yw fe? Fyna roedd y teulu amser maith yn ôl. Terry. Mae'n amser I mi gyflwyno'r llinell honno nawr. S'mo ti, na neb arall, yn gallu dod ar y tir yma heb ganiatad. Ar y llwybr oedd fi. Does dim llwybr wrth y clawdd yma. A fi ofyn i'r bos te, ac mae'n rhoi'r ferret o'r golwg yn ymder poced ei got ac yn edrych ti ar ffermdi. Mae croen ei dinau ar ei dalgen ei ar hyn o bryd, meddai fy nai. A da gwyna. Fe fyddai fe'n benwan walix te, ac nid fi wedi dy weld I fan hyn. A fi ofyn iddo fe os eisiau help arno fe I gael gwared ar y plac cwningod te. Mae e bownd o fod yn rhy brysur wneud hynny ei hunan, ac yn siŵr y byddai fe'n eitha balch o gael help llaw. Does dim plac cwningod fan hyn. Mae twyllau nhw ma. Mae'r afon yn llifo dros y ceiau hyn I gyd yn y gaeaf, roedd ddigon o lif i'w gael yn y ddoe hefyd. Roedd y twllau mae I gyd wedi llanw gyda dŵr. Ia, wel, roedd Phoebe, ac mae'n rhoi tap ar y fferet ym mhoced ei got, yn dweud ei bod hi'n dawel yma. Pennych ar cwm, ar gŵr y coed mae'r cwningod. Mae Terry'n oedi ac yn edrych arna I gyda'i ligaid yn cilhau. Wyt ti'n hela te? Wy'n gwybod lle ma' nhw? Pennych ar cwm, yn y tir gwyllt? Ie, neu lawr ar y tywod ar bwys cydwili. Os, mae digon I gael yn fanno. Un o fanno I ti te? Mynydd y garreg. Mynydd y garreg? Rwy'n cofio nawr am rhywbeth arall fydd rhwng dad a Jack coed y carw. S'dim os gan bobl yn is I lawr bod rhai moyn bod i'r cwm ma. Yn agos, ddim byd o'n busnes ni. Tir 34 y ffermydd dan ddŵr. Mae fy llais sy'n dechrau codi nawr. A does dim ots gan ti? S'dim eisiau mynd yn flin, os e? Beth pe bai yna grac yn yr Argae yn Llangandeirn, gofynnaf? Byddai'r dŵr yn llifo'i lawr i'r cwm ac yn golchi cydwely a'i gastell i'r môr. Ti'n eitha reit yn fyna, ond ag y ffermwyr mowr I ni yn y pentra co. A nag y dalau'n dwylo drwy dydd a mynd I wylo am gwningod rydyn ni'n ei wneud chwaith. Want na wydydd oedd ar Mick a fyna. Gysdi daith ofer mae arna I ofn, ac rwy'n sy'n hwyro bod y ddadl yn troi o'm rhaid I nawr. Ddoi nôl yn yr haf te. Mae'r milgi'n anfain gyda ti. Y main sy'n hela. Ddim heb ganiatad, cofia. Gyda nod, mae'n galw ar ei gi a'i chychwyn hi nôl am yr afon. Rwy'n ewylio yn gadael y ca a cherdded I lawr y cwm. A finnau lan at y gât i'r clos, ac ar ôl camu drosti, rwy'n pwysau arni ac edrych yn ôl I lawr y cae at fy nghoedau ni. Rwy'n fynd am sbelen go lew ond cyn bo hir. Cofi, mae clustiau sganars yn ôl ar ben y clawdd. Ydyn, mae'r cwningod yn bwyta porfa ac mae niferoedd nhw'n gallu cynyddu'n gyflym, gan fynd yn bla weithiau. Gall un fam gwningen gael hyd at 8 o lefrod mewn tymor. Dyna ddwedodd tad ci wrth o fi'n tro. Ond teulu bach sydd yn y clawdd, co ar hyn o bryd. Roedd tad cyn hela cwningod, wrth gwrs. Roedd yn cael arian da amdanyn nhw, meddai fe. Adeg y rhyfel, roedd lori'n dod o amgylch ffermydd y cwm a rhai o'r cymoedd eraill,
ac yn cario'n llond i farchnad Abertawe, neu'r farchnad ddi falle, oherwydd roedd rasiwns ar gig bryd hynny, a phrisiau da am gig cwningod. Roedd tad cyn gallu gwneud cyflog bach teidi, meddai fi. Ond pwy sy'n bwyta cwningod y dyddiau hyn? Does neb yn brin o fwyd ffordd hyn bellach. A draws y meddyliau hyn, daw gwaedd gyfarwydd yr ochr draw i'r clos. Gareth, hoi! Ianto coed y carw sydd yna. Rwy'n croesi ato ac ymhen sbel fach, mae'n troi at y newydd y mae'n ysu am ei rhannu. Siwt i chi lan co ar ôl busnes na ddo, yw fy nghwestiwn cyntaf. Mae dad yn yr eit erbyn heddi. Digon o bethau eraill ar ei feddwl e, y tyb ei anto. Glywes di te, Gareth? Clywed beth? Cyfarfod y pwyllgor am ddiffyn bachan, yr un fi oedd neithiwr. O ie, anto, fi oedd dad yno. Be ti'n meddwl te? Beth nawr? Pawb yn mynd ei drochto drwy Abertawe i brotestio bachan. O, jiw, dyna i ti olygfa fydde honno. Dod i lawr heibio Park Singleton ar hyd glan y môr ac i mewn i'n pennau Kingsway a blocio'r holl dre at y stesion. Bip, bip! Canu corn mawr a ffosteri. Ni chewch fod i'r cwm. Hands off Llangadair. Na, beth sy'n mlaen i fe? Paid swno môr ddiasgwrn cefen bychan. Ble mae'r tân yn dyfola digwyd? Mae'n rhaid dysgu'r gwers i bobl Abertawe yna. Ar hynny, daw ni ar tŷ yn cario cwrcyn mawr yn ei brechiau. Dyna ti, Tom Bach. Dyda di nôl nes mlaen, pws, pan fydd mami'n ddim o'r gac da ti. Tom Bach, meddai fyna, mae llew yna wedi bod yn llond y mat o flaen y stof ers oriau siŵr o fod, ac o dan drar mam drian. Hei ni a, mae antor fi gydon erbyn hyn. Wyt ti am ddo gyda ni fyddin droctors i Abertawe neu beth? Mae dy frawd i'n dechrau cael trad oer. Na, nid trad oer, ianto. Roedd dad yn dweud bod rhai yn erbyn mynd i ymladd y frwydr ar ei tir nhw. Ond doch mae gyrol ygfa, 34 o ffermwyr a'r 34 o doctors yn llenwi'r dref, fe fyddem yn y papurau i gyd, ac ar y BBC falle. A bydd rhai pobl yn ddigon parod i werthyn am eu pennau ni hefyd, con nhw, gefen glad yn dod i'r dre yn drywi o dom. S'ma nhw'n deall beth yw angen dŵr, cos o'n nhw beth yn gymolchi. Wy'n molchi nos a bore, meddyn ni, a twm hefyd. A diawch erioed, fe fyddem yn sbri bychan, mae Anton dal ar dan. Ond fan hyn mae'n patiau ni, rydyn ni'n nabod yr helwydd ar ceaf yn hyn. Mae dad yn dweud bod eisiau i ni ddewis ymladd ar ein tir ein hunan a'i gorfod i nhw i ddod atom ni. Ond mae angen cael sylw'r papurau bychan. Allan ni gael nhw fan hyn. Maes y gelyn yw Abertawe, a rannau gwendraeth fach mae maes y gad. Dyna beth mae dad yn ei ddweud, ta beth. Mae distawrwydd rhwng ddom wedyn. Nid ta welwch chwythig chwaith. Pawb yn ddofn yn ei feddyliau ei hunan. Rwy'n taflu cepi lawr at yr afon. A fyddai Terry O'Connor wedi ildio mor gynnar te ar ei dir ei hun tybed. Maes y gad, meddai Anton y diwedd. Ti'n hala fi feddwl am faes Gwenllian, bachan. Gwenllian, meddai ni a. Mae Mrs Roberts newydd fod yn adrodd hanes y dywysoges wrth ni cyn y pasg. Dere, meddai Anton, wedi cael gwynt newydd yn ei hwyliau nawr. Gad i ni fynd i lawr y cwm i olwg maes Gwenllian. Awn ni ar ein beics. Mae dyna'r prawn cyfan o'n blaenau. A fi, wy'n dod hefyd, meddai ni a'n gyffro i gyd. Wyt ti wedi anghofio mai dim ond 10 oed wyt ti ni a fach, ceisaf ysbonio wrthi. A lleith crotan fyth dal y lan gyda doi olympic fel ianto fyne, ond oes gen i ddim gobaith. Mae ei gyn hi'n sgwar a'i ffen yn ôl. Wyt ti wedi anghofio rhywbeth, Gareth? Crotan oedd Gwenllian hefyd. Mae'r gwybed man yma'n bla, gwydda ni a wrth geisio cadw reolaeth ar ei beic a chwalu'r cwmwr o gleir sydd dan y coed. Cysgod y coed a dŵr yr afon sy'n ei denu nhw, meddaf. Mae'r tri ohonom wedi beicio i lawr o Langendeir i Bontanton, croesi'r afon ac yna cadw'r dde gan ddilyn afon gwendraeth fach am rai mylltiroedd. Hewl fach gil a gredig yw hon ac mae coed trwches ar lannau pyllau'r afon. Does dim yn waith na chael llon pen o wybed wrth fynd ar wyb gyda dy geg ar agor, meddai Antod yn chwythyn. Ych a fi, poeronia. Wel, cae dy ben felly, yw fy nghyngor yna. Cyn hir, daw fferm Gwenllian i'r golwg ar y chwith. Mae tri ohonom yn dod oddi ar ein beics ac yn ei rhoi bwysa ar y gat i'r cae. Mae rhyw dywelwch fel cysgod yma nawr. Roedd Mrs Roberts yn yr ysgol yn dweud wrthyn ni ei bod hi'n dda i ni ddod yma am droi weld y lle, meddai ni a. Hwn, gyferbyn ar ffarm, ydy maes Gwenllian yn tyfe? Ie, dyma llibi'r frwydr, meddai fynnau. Roedd y Cymru'n gwersylla ar lechwedd mynydd y garreg fanco ac yn meddwl bod nhw'n ddiogel dan gysgod y graig. Lle roedd yn Normania te? Yw cwestiwn ni a. Roedd na fyddyn ohonyn nhw wedi sleifio mas o gastell cydweli ac yn treulio'r nos wrth yr afon rhywle fanco siŵr fod, meddai Anto, gan edrych dros faes Gwenllian at y coed yr afon. Ar hynny, rydyn ni'n clywed llais cynnes y tu ôl i ni.
A beth mae doi grwt a chrotain yn ei wneud ffordd hyn te? Wrth droi yw cyfeiriad, rydym yn gweld gŵr mewn wellingtons, trowser rib a chap ar ei ben. Dyn ni ddim yn gwneud dim o'i le, meddai ni ar ei hunion. Wedi dod I lawr o langandeir I ni, esbonio ato. A drywydd hanes Gwenllian I fe, mae gwen fawr ar wyneb y ffermwr. John Edwards, fferm Gwenllian, ydw I. Dewch gyda fi mewn i'r cae. Oh, gawn ni fynd ar faes Gwenllian? Mae'r cyffro'n amlwg yn llais ni a. Wel, wrth gwrs, a chithau wedi dod cyn belled, mae John y ffermwr yn agor y gât ac yn ein tywys I ganol y cae. Dyma faes y gard blant. Ych chi'n gyfarwydd ar hanes? Gwenllian yn arwain byddin fach o Gymru o ben uchaf Dyffryn Tywi a'i dau fab gyda hi. Morgan a Melgwn, meddai ni a. Da, merchi. A tri ohonyn nhw'n cael eu lladd yn y ca hwn. Mae'n hanes trist iawn. Ond roedd llawer mwy o'r maniad yn doedd e? Gofynnodd Ianto. Oedd, oedd. Roedd o'r maniad yng Nghastell Cydweli, ond roedd byddin fawr wedi glanio'n Morganog ac yn dod tu ar Gorllewin, gan ddod y tu cefen I fyddin Gwenllian, meddai Jorm y ffermwyr. Mae'r cwm yn gil fan hyn, meddaf. Oedd y Cymru wedi arwain I drap, olai Ianto. Dyna'r stori, twel, esbonio'r ffermwr. Roedd Gwenllian ddim yn nabod yr ardal. Ar y pryd, roedd ei gŵr Hilan Siar Gogledd yn codi byddin. Roedd wedi cael ei thynnu o greigiau a chydwigoedd blaenau tywi I ddod I lawr fan hyn lle roedd y Norman yn barod amdani. Mae'n wir, meddaf. Mae eisiau ymladd brwydrau'r ein tir ei hunan, yn dosa. Dydd ar eit grwt, mae'r ffermwr yn dechrau mynd I hwyl. Ond cofiwch chi, mae sôn bod bradwr ym Misg y Cymru. Bradwr? Mae Ianto yn edrych yn syn. Cywed greulon oedd y Normaniad. Roedden nhw'n fodlon dwgau tir drwy unrhyw ffordd bosib. Roedd gyda nhw ddigon o filwyr a chaffylau, llongau a chystyll, ond roedd y Cymru'n dal ei tir. Fe gafodd y Cymru fuddugoliaeth fawr yn erbyn nhw siab ar tawer yw ddoi fus gymbrwydiad Gwenllian, a beth wnaeth y Normaniad oedd chwilio am wendid, dynnu gwybodaeth a darnau arian. A fe wnaeth un o'r Cymru fradychu bobl ei hunan. Mae llygaid ni am fawr fel soseri. Dangos y llwybrau iddyn nhw ar mannau groesi'r afon mae'n debyg, meddai'r ffermwyr. Wedi tynnu Gwenllian a'i byddwn I lawr, fe wnaeth rhywun arall arwain y Normaniad y tu ôl I grib y mynydd co ac ei lawr tu cefen i'r Cymru. Ond fe gododd y Cymru ddial am farwolaeth Gwenllian yn dofe? Mae tân yn llygaid ni a. Do, merchi, meddai'r ffermwr gyda gwyn. Roedd fawr o Normaniad ar ôl yn y gorllewin ma, ar ôl y Cymru gipio'i cestyll fesul un. Y Cymru oedd yn drech ar ôl ni, a doedd ddim bradwr y misg nhw wedyn. Na beth ofnadw yw bradwr yn tyfe, meddai Ianto. Wel, blant, chi bownd o fod yn sychydig fel uch ar ôl hwnna, beicio na. Dewch eich ti gyda fi gael rhywbeth I yfed ac atryn. A chroeso da sy'n ni'n disgwyl yn y ffermdi hefyd. Lemonade o ffatrwy bop tyfalu a ffica bach ar y maen gyda Catrin, y wraig fferm. Mae'r tri ohonom yn cael te braf cyn dechrau ar y daith yn ôl am lan gyndeir. Ond gweddol dawel ydy ni wrth ffica lan y cwm, cyn cael hoi fach ar y bont ym Montantwn. Mae'n anodd credu y gallai afon mor fechan fod I cwm cyfan, ond yw I? Meddai Ianto'n fyfyrgar wrth edrych I lawr ar y dŵr. Gad y gleber, Ianto. Cerydda ni a. Ti'n dechrau swno fel bradwr? Gobeithio nad os bradwr yn ein cwm y dyddiau hyn, tap I ni, meddai fynnau. Mae'n rhyw dywyllwch yn y geiriau sy'n creu distawrwydd ar y bont. Am weddill y daith adref, mae'r tri ohonom yn cadw golwg dros ben y cloddiau rhag ofn bod rhyw swyddogion o Abertawe yn crwydro'r ceiau heb gyniatâd. Ond welon ni ddim un. Meddai Ianto wrth edrych yn ôl ar y llinell hir o brotestwyr. Sgwlwch, meddai ni a gan chwifio'i brech. Co John a Catrin Edwards o ffarm Gwenllian. Ac mae clamp o ddrau goch fawr gyda nhw. Dyma ddechrau cerdded. Heibio swyddfa'r post a'r dafarn. Troi cornel a mynd I gyfeiriad neu ar yr eglwys. Rynis I ar y blaen yn gallu gweld dyrnad o swyddogion pwysig a'r tawe yn aros o flaen drws yn ei ath. Ond does neb yn mynd I ddatglo'r drws iddyn nhw am dipyn. Mae llygaid yn syn neu hwnebau braidd yn llwyd wrth fel y 400 yn dod amdanynt. Ar y lawnt o flaen y neuedd, mae'r arweinwr yn anerch y dyrfa ac yna mae pawb yn canu hen wlad fy nhadau cyn bod y drysau'n cael eu hagor. Dyna beth oedd canu, meddai Ianto. Sylwes ti fel y dath rhyw nerth o'r cefen pan oedden ni'n canu geiriau gwrol ryferwyr, holo finnau. Roedd yn codi'n ngwallt fy mhenni. Mae'n bryd I ni'r plant ei throi hi am ein ysgolion. Ond mae tyrfa dda o bobl yr ardal yn llenwi'r neuedd i'r ymylon ar gyfer y grandafiad. Gawn ni'r hanes heno, meddai fi wrth dad wrth iddo wthio I mewn i'r neuedd gyda gweddill y dyrfa. Mae'r hael yn aros yn uchel ar hyd y dydd, ond nid aeth ffermwyr cwm gwendroedd fach i'r cynheiaf gwair y diwrnod hwnnw. Fe wnaeth pawb siarad yn dda yn y grandafiad, meddai dad wrth ei fi a ni amser swper.
Roedd pob ffermwr yn egluro'n hiodylwr Sir Keith Joseph siwrt byddai tyllau'r archwiliwyr tir yn sarnau'n patrwm am eithi. Sir Keith Joseph, pwy yw e? Holania. Fe yw cadeirydd y panel fydd yn gwneud y penderfyniad, meddai Sian Morgan. Roedd yn gwrando ar y dystiolaeth y ddwy ochr a bydd yn dod i penderfyniad mewn rhyw fis o amser. Pam y sir te? O, pwysig, parches, dim warau, meddai Defyn Wawdlyd. Mae ein farchog i'r cwyn, twel. Marchog, wffta i, falle bod yn farchog, ond mae da ni 400 o filwyr. Fi o'n i wrthi o 10 tan 1 ac o 2 o'r gloch tan 5 yn cyflwyno ffeithiau dadleuon, meddai dad. Na beth oedd stwffio gwell, dysau fod yn o mas o'i clustau nhw, meddai Defy. Beth oedd da'r crawd Abertawe, weita, gofynaf. Roedden nhw'n dipyn o geiliodgog yn y bore, meddai dad. Ond roedd crib ambell un wedi dorri ar ben y pimp ma. Roedd pawb yn chwerthin am eu pennau pan fethon nhw ag ateb cwestiynau at y diwedd. All Keith Joseph beth wneud dim ond dyfarnu o'n plaid ni a gwrthod droi caniatad iddyn nhw ddod ar ein tir ni os ydyn ni'n cydsynio. Gallai wneud beth bynnag mae am oen, meddai mam. Nid rwy'n rand o'r bobl fel ni y dathen syr. Mae hwyliau da ar y bobl y cwm am rai wythnosau. Ond yna niwedd gorffennaf, dyma'r gyd galed ac anusgwyl. Mae'r amlen fawr lwyd ar fwrdd y gigyn amser paned gan y labore. Ar ei hwyneb hi mae'r geiriau pwysig On Her Majesty's Service. Mae wedi hagor y chyllell yn ofalus gan mam, a bellach mae'r llythyr swyddogol wedi ddarllen a'i ei ddarllen gan bob un ohonom. Mae hyd yn oed ni a fach wedi cyrchu thalcen a chanolbwyntio'r bob llythyr yn ynddo, er mae'n ceisio gwneud synwyr o'r neges Saesneg a bostiwyd atom. Y Sir Keith Joseph na, llefodd dad, y mwlsyn ag e. Mae wedi gwrthod adleuon cwm gwendroedd fach. Mae wedi ochri gyda swyddogion Abertawe ac yn rhoi'r hawl iddyn nhw archwilio'r ceiau heb ofyn caniatad y ffermwyr. Marchog y cwyn, meddai ni a wap. Mae eisiau clatsen ar ei ben o le. Rhandawodd y Sir Keith na ddim ar un gair wedyn ni wrtho fe'n y neuad, meddai Defyn grac hefyd. Dyw e'n hudo taten bod cannoedd o dda yn pori'r tir rhwng Llangadeir na Fforth yr Hyd. Fe, os e? Rwy'n i'n meddwl y byddwn ni wedi ennill, a nina ar ein tir ein hunan a phopeth, meddai fynnau. Mae'r bobl hyn wedi arfer chwarae cath a llygoden gyda rhai fel ni, meddai mam. Roedden nhw'n ddigon tawel y diwrnod hwnnw'n Llangadeir, ond fus yn ddiweddarach mae nhw'n hala llythyr fel hyn atom ni o swyddfa mhell i ffwrdd. Mae nhw'n meddwl bod ein tymer ni wedi oeri erbyn hyn, meddai dad. Mae nhw'n meddwl nad os wan ymladd ragor yna ni. Wel, mae gwaith cnoi cil dyfesur Keith te, meddai Defy. Smwr cwm yn fod yn cilio fel ci a'i gwt rhwng ei goesau. Da iawn, Defy, mae wyneb ni a wedi gyleo eto. Ond mae'r gyfraith gyda nhw y tro hwn, yw rhybydd mam. Cyn hir, roedd y gyfraith yn gwarchod ein hawliau ni. Roedd yn rhaid iddyn nhw ofyn am gynnytad. Nawr, mae'r gyfraith yn dweud y gallen nhw fynd ar y tir heb ofyn. Agor gat a mewn â nhw. Mae Sir Keith a'i gyfraith eisiau Llundain wedi rhoi'r cynnytad iddyn nhw'n barod. Mae tywelwch o gwmpas y bwrdd. Does neb yn cyffwrdd ei baned. Mae'r pwyllgor amddiffyn y cyfarfod heno, meddai dad o diwedd. Gawn ni weld beth fydd gan bawb i ddweud. Mae eisiau troi'r gwair ar y ddôl fawr i'w belo fe'r prawn hyn yn gyntaf. Derdy fi. Mas â nhw. Mae'r ysgol wedi cael pethefnos a gorffen y cynheaf gwair sydd wedi bod yn pwysau arno ni fwyaf, nes bod y llythyr wedi cyrraedd bore heddiw. Dyw'r tywydd ddim wedi bod yn braf iawn ac mae pethau'n hwyr, ond fe ddylem ni orffen cyn diwedd y dydd, meddai dad. So i'n cael gweithio'r peiriannau mawr, wrth gwrs. Mae Defy a dad ar y tractor yn trin y chwalwr ar bîler, a chyfunnau drin yr aca fach i droi gwair bôn y cloddiau. Fyddai wianto draw pan fydd byrnau bach fel parseli nadoleg ar hyd y ceiau, a gyda'n gilydd, byddwn nhw'n gallu codi'r byrnau'n bentwr yn barod ar gyfer boes y tractor a'r treilar fydd yn ymynd â nhw i'r shed wair. Chawn ni ddim trin y picfyrch i'w codi'n uchel, wrth gwrs. Mae digon o straeon am ddamwyniau wrth i'r pigyn fynd drwy foch y gwas neu hyd yn oed rhywun yn colli lygad yng nghanol prysurdeb gwellt y cynheaf. Peidiwch gwylltu, fydd dad yn ei ddweud wrth Defy ac Arwen ei ffrind, fydd yn dod yno i godi'r byrnau gyda picfyrch. Peidiwch mynd yn groes i'ch gilydd, a beth bynnag wnewch chi, peidiwch a thynnu tyrfau gyda'r coesau ffurcfych na. Ac fe fyddai pawb yn deall hynny'n iawn. Os byddai dwy bicfarch yn taran erbyn ei gilydd wrth fynd am y byrnau, roedden nhw'n dweud bod y glec honno yn tynnu tyrfau, yn tynnu tyrannau ymell o'r awyr. A'r peth olaf roedd yr un ffermwyr ei eisiau a llond y ca o fyrnau fyddai storom o law trwm. Gan bwyll y daw hi, meddai dad wrth weldianto a fynnau'n codi'r byrnau ac yn rhedeg un ôl yn nesaf. Cofiwch fod eisiau codi'r cae i gyd. Chi dymed haws a chollu'ch anadl ar ôl codi 10 neu 12 o fyrnau a gwedyn wrth i'ch bloc a mynd i gysgu dan goeden am y pnawn.
Mae'r glawn cadw draw y prynhawn hwnnw. Yn fuan ar ôl amser te, mae'r car yn aros wrth y gât i'r hewl fawr ac mae tri dyn mewn dillad gwaith yn dod tuag atom. Rwy'n abod William Thomas, cadeirydd y pwyllgor amddiffyn. Mae gyda ei bwt o sigar yn mygu yn ei ben drwy'r amser. Mae dau o'i gymdogion gydag ei. Rhaid i ni gael hwn i'r shedwair i ti, Hywel, meddai William Thomas. I ti gael amser i ymolchi cyn dod i'r cyfarfod mawr hynna. Dewch, boys. Fel un, mae nhw'n cydio mewn byrnau a dechrau rhoi ar ben y sypiau mae anto fynnau wedi codi. Jawch, diolch i chi fychgyn, meddai dad. Fyddwch chi fawr o dro gyda mwy o ddwylo wrth y gwaith? Reite, chi foes ifanc, a ddoi o'n chi. Rhowch dwy felsen ar y ddeiar ac yna dwy yn gros. Mae William Thomas yn dechrau trefnu'r gwaith yn barod ac yn cyfarwyddo anto fynnau. Wedi symudwch chi ymlaen i'r rhai nesaf tra byddwn ni'n tri yn codi tair neu bedair rhes ar eu pennau nhw. Ac mae'n gwneud synwyr wrth gwrs, po fwyaf o fyrnau sydd ym mhob pentwr, lleiaf yn y byd y waith aros bydd y tractor a'r treilar. Na fe, meddai William Thomas, gan ein hannog. Edrychwch chi ar ôl yr rhai isaf ac wna'n unau ymestyn tu ar ser. Lambor nod, ddynion ifanc. A chydach ymoliaeth a thipyn o hwyl fel hyn, yn fuan iawn, rydyn ni gyd ar ben y llwyth olaf yn gadael y cae am y shedwaid. Oh, dyna braf i'w gorwedd ar y bryniau cynnes a gwylio'r awyr las a'r cymylau gwyn uwch ein pennau. Mae'r poenau yn yr ysgwyddau a'r brechef yn nofio i lawr yn cefnau'n araf bach. Mae'r cwmol o arogl melus y gynhaeaf gwair o'n gwmpas ar rywsut, er bod y corff yn flinedig. Mae'n rhoi nerth i ni o'r newydd i roi help llawn y shed wair, i rowlio'r byrnau yn nes a defi neu dad, sydd wrthyn adeiladu das yn ofalus a chadan. Nech chi'n chwys drabwd, boys, meddai William Thomas, gan chwerthu'n arnam drwy sigar ar ôl i'r brynau olaf gael ei gwagio'r treilar. Paid ad o ddim nes at y shedwair gyda'r stwmpen yna, yw'r rhybyddad. A gyfan hyn fydd y tân hyn o hywel y chan, meddai'r cynghorydd. Ceir y tŷ nawr i ni fod yn barod am dipyn o fflamau yn y pwyllgor amddiffyn. Cyn iddynt hwythau fynd adref i baratoi, mae William Thomas yn dod ataf a rhoi clatsian sydyn i mi ar fy mraich. Sgwld ddyn ifanc, ac mae'n dangos hen gleren fawr y mae newydd ei ladd. Doeddwn ni ddim wedi teimlo'r gleren ar fy mraich. Cleren lwyd, meddai William Thomas. Mae nhw'n dywau diadeg ac yn eiaf. Cnoi'n dawel mae nhw. Ti ddim yn eich lywed hi'n disgyn ar dy groen. Ach ein pen dim, mae chlot yn y ti ac mae'n signo dywau di. Mae'n edrych ar weddillion y gleren rhwng ei fyser. Sir Keith Joseph yw'r gleren lwyd, boys. Os yw mae'n gwaed, gaiffau waed. Mae to trwchus o ddail uwch ben y gadair fy sarnen erbyn hyn. Dyw'r olygfa ddim o'r eang ag oedd i ddechrau'r gwanwyn. Mae dail ar goed a fferthu eraill yn cae ffenestri oedd yn agored yn ystod y tymor noeth. Ond mae'r cae cwningod yn dal o fewn golwg, wrth gwrs. Mae teuluoedd yn dipyn mwy niferus erbyn hyn, yn union fel y dywedodd tatcu wrth y fi. Mae'n brynhawn braf ar hyn o bryd yn mae cymylau duon i lawr y cwm. Fe syniodd dad dipyn am tatcu yn y pwyllgor amddiffyn eithiwr, meddai fe. Roedd pawb na'n deimlad trwm yno yn wyllt gacwn fod Sir Keith wedi gwrtho'r brandar y dadleuon rhesymegol a'r ffeithiau cadarn y gyflwyniwyd gan bobl Cwm Gwendraeth Fach. Fe ddysgodd fy nhad i siwrt i ddarllen a siwrt i gydweithio gyda tir y cwm yma, roedd dad wedi ddweud yn y cyfarfod. Roedd nhad wedi dod i'r ffarm yn ddyn ifanc ac wedi treulio ei fywyd yn gwella cyflwr y lle. Roedd fyny'n parhau ar gwaith ac mae gen unau fechgyn sy'n barod i dodchi'n llywys yn y ceiau hyn. Allai ddim breuddwydio am sefyll yn ail ochr a gadael iddyn nhw wythu'r creigiau gyda dynamite, a lawfon ar yr anefeiliad a gwanwyno'r pryd dda gyda hen glai o'r gweledion. Itha reitol ffynon, meddai un arall o'r ffermwyr wrth ei gyfnogi. Ond mae'r gyfraith gyda nhw erbyn hyn, ac fe allai hynny feddwl y bydden nhw'n mynnu cael rwydd hint i fynd ar ein tir ni. A dyna'r bemblaeth sy'n cerdded drwy'r cwm ar hyn o bryd. Sut mae sefyll yn erbyn swyddogion a batywau ar gyfraith o'i plaid? Os bydd y swyddogion hyn yn cael mynediad i'n tir ni ac yn cael gwynd i gwaith, roedd Jack Coed y Cadno wedi ddweud neithiwr. Yna, dyna'i ddiwedd hi. Bydd hi'n drawerau yma. Dyna'r cangymeriad mwyl o'n ôl anfano. Ildio gadael iddyn nhw archwilio'r tir. Rydych chi'n ei harfogi nhw yn ei herbyn ni drwy wneud hynny. Siwt te, Jack. Siwt i ni atal swyddogion ar gyfraith rhaid rhwng bob braich iddyn nhw. Barry Kid. Aeth y cyfarfod yn ferw gwyllt, meddai dad. Pawb eisiau i Jack esbonio'i gynllun a gweld sut oedd pethau'n mynd i weithio. A fydden nhw'n cael eu harestio? Beth petai swyddogion a Bartawan ceisio gorfodi ei ffordd i'r ceiau? Geirai Jack ddaeth yr cyfarfod i ben, ac roedd digon o waith meddwl gan bawb i wneud dros y dyddiau nesaf, meddai'r cadeirydd. Fedrwn ni ddim ei gyrru nhw'n ôl da picfforch o flaen JCB, meddai Jack. Fe fydden nhw'n chwerthu'n am ei pennau ni ac yn ein hala i'r naill ochr tra bydden nhw'n mynd ar y tir. Ond os awn ni'r rownd y gloi bob gât, a sefyll y tu ôl i bob gât, fydd ddim mor hawdd i nhw ein symud ni. Fi heriau'n trafod yn dair ar sgwâr y pentref ar ôl y cyfarfod, meddai dad. Mae nhw deimlad o gynnwrf wedi gyffwrdd e, ac roedd yn amlwg wedi troi a throsi cyfan yn ei feddwl drwy'r nos.
Un i ni'n mynd I gloi'r gât ar y cae canol, meddai amser brecwast, a sefyll y tu ôl iddi wedyn, just I wneud yn siŵr, meddai Dafydd wedyn. A wedyn fyddwn ni'n clor gweddill, ychwanegodd dad. A phwy fydd yn sefyll y tu ôl rheini? Twm y cyrcaff, holodd mam. Mae Gareth a Nia gyda ni drwy'r haf. A phan fyddan nhw'n ôl yn yr ysgol? Fyddwn ni wedi cario dydd erbyn mis Medi. A phan fyddwn ni gyd yn rhoi cyfyrddin ar ryw bnawn sadwr neu yn siow Bancos Felen? Wel, roedd dad yn cloffi nawr. Gymro ni'n siawns y diwrnod hwnnw. Cymryd siawns, roedd mam ar gefn ei chyffil. Mae eisiau gwell trefen a disgwyl bod lwc o'n plaid ni. A dyna lle y gadwyd pethau am y tro. Ar ôl brecwast, mae dad a Dafydd mynd ati I wagio rhywfaint ar hen ger o'r sgubor. A ni a finnau'n rhoi help llaw. Mae swp o hen gadwyni wedi rhydu mewn un gornel. Fe wnaeth yr hain yn net, meddai dad. Ond wrth I ddylusgoi'n mas ar y clos, mae un o dylenni'n torri. Daro siwt beth. Hen gadwyni oes y cyffylau yn amser tad cu o'r hain, ac mae arna I ofon eu bod nhw'n gweld I dyddau gorau erbyn hyn. Fe ddewn ni ar draws bob math offer diddorol o dan ei gilydd yn y sgubor. Beth ar y ddeiar yw hwn? Hola Nia, gan bwyntio at sgerbod trydlid. O, oh, hen glymwr y sgubau id slawer dydd, meddai dad. Sdim gwaith iddo fe ers oes. Wel, mae gwaith iddo galen nawr, meddai Dafy. Allen ni glymu hwn y tu ôl i'r gât, a fi ddim gwaniaeth os byddwn ni'n godro neu yn y dre, neu rhain yn yr ysgol neu beth. Go dda, Dafy. Mae'n braf gweld gwen ar wyneb dad. Mae hen rowler yn y clawdd yn y tŷ hefyd. Mae eisiau hwnnw dalu am ei leas flynyddau. Gyda'r tractors ar waith, rydym yn treulio gweddill y bore yn casglu hen grocs y ffarm at ei gilydd yng nghornel y clos, a dyw mam ddim yn gwenu wrth ddod i'r drws cefn I olwg yr holl daclau. Dyna beth yw annu bendod, meddai hi a throi nôl i'r tŷ. Mae wedi dechrau bwrw glaw. Gallaf glywed y dafnau'n disgyn o un yn barel ddeiliog i'r nesaf uwch fy mhen. Ond mae'n digon o drwch o ddail masa'n hyngof ar cymylau. Rwy wedi dod â darn o un o hyn gadwn ni'n tad cil yn yr gader fys arna'n heddiw. Dyw hon fawr o werth I gadw gart yn ddiogel, ond mae digon ohoni fynd o gwmpas y ddwy gangen a chynnal astell bren sy'n troi fy nghadair yn fwy o orsedd erbyn hyn. Dyma fi, Brynin Cae Cwningod. Gwylia fy lefrod bach yn bwyta dail ar y cae, yna'n rhoi gwyb fach a throi a chwtio I fwyta deilen arall. Cor clustiau sganars eu hunan yn eu codi ac yn eu troellu nhw a chadw golwg fel erioed. Na, y fe yw Brynin Cae Cwningod. Does gen I ddim amheuaeth o hynny. Drato, mae dolen arall o hen gadwyn tatgu wedi torri a than fy mhwysau I mae'r astell wedi clician yn ôl yn erbyn y boncyff. Dyna'r cain wag unwaith eto. Na, ddaw dim o ddefnyddio'r hen gadwyni yma, a man a man ni mynd I fynd yn ôl am y tŷ. Lan ar y clos, mae dal da Dafydd tynnu caniau diesel o gafn y fan. Be sy'n mlan te? Rwy'n ei holi nhw. Rhaid gwneud lle yn hon, meddai Dafydd. Lle beth nawr? Rwy'n ymfyn I fynydd y garreg I weld os ai hen gadwyni I gael fyno, meddai dad. Wyt ti'n dod gyda ni? Ble gawn ni gadwyni yn lle hen rhai tatcu te, dad? Meddaf pan mae tri ohonym yn ffrynt y fan ac yn troi am y blwch i'r hewl sy'n mynd heibio dyl ffynon. O'r iard sgrap, meddai dad. Iard o cynnar. Wedi mynd lan y tylau ben y cwm ac ar hyd y grib I fynydd y garreg, troedd dad y fan i'r chwith. Yn fuan wedyn dyma ni drwy gât fawr ac arwydd metal arni, o cynnar sgrapiad. O bu mynwen te'n bythau erioed, hon yw hi. Ceirfaniau, darnau o loris, gwelau, tanciau, hyn beip sgaffold, bariau Haearn, trawstiau Haearn, gwelynu Haearn, rhwd coch ar eich dwylo wrth gyffwrdd popeth ac arogl Haearn ac olew yn gwmwl drwy'r lle. Er fy mod wedi clywed dad yn sôn amdani droion, dyma fy nhrip cyntaf i'r iard ac roedd wrth fy modd yma'n syth. Mae dyn tua'r un oed a dad yn brasgamu tuag atom. Gwisga het Jim Crow ac mae elygau tywyll yn gwibio I bob cyfeiriad. Mae'n siarad â dad yn dyn edrych ar y fan. Gwerthu'n ei brynu bos. Rwy finnau'n edrych y tu ôl iddo I gyfeiriad y siadiau sydd y drysau ei agor. Mae'n dywyll y tu mewn iddyn nhw, ond mae'n hawdd gweld ei bod yn llawn offer man o bob math. Stordau neu weithiau siwr o fod. Ydy'r heliwr o gwmpas tybed. Siw mai, Joe? Mae dad yn ei gyfarch. Wy wedi dod â thipyn o fusnes I ti dros y blynyddau, ond mater gwahanol sydd gen I heddi. Dyma Joe O'Connor. Dyn ei ard, felly. Fe sydd ati, defos? Benthyg, Joe. Angen fyddyca chydig o dy sgrapti dros dro. Benthyg neu hyrio. Mae Joe'n seithi gwestiwn ac mae lygaid yn fflachio dan gantel ei het. Does dim sŵn arian yn y bocaid yn y gair benthyg yna sydd ati. Cyn I mi glywed dad yn parhau ar bargeinio, dyma lais yn holi cwestiwn I minnau y tu ôl I fy ysgwydd. Ffermwr mawr y cwm wedi gadael ei ceiau heddi, te? Trof a gweld wyneb teri.
Er bod ei lais yn ddigon garw, mae gwen yn warer ei wefysau ac mae lygaid yn ddigon meddal. O'n i'n meddwl mae lawrsia cydwili ar y twyni tywod y bydde ti, a teba fynnau. Odi Mick dal dati? Mae Terry nodio. Dal yn fain? Odi, ac yn dal yn hela. Mae gwen letach ar wyneb Terry. Erbyn hyn, mae dad a Devi yn cerdded draw am un o siedau gyda Joe O'Connor, a hwnnw'n siarad 15 o dwsyn pa mor wael yw pris sgrap ar y ddau hyn, ac mor ddrud yw rhoi diesel yn y lori i fynd ar llwyth i'r ffwrnesu. Well i mi fe'n gyda nhw, meddai fwrth Terry, gan anelu am y siedau. Dad sy wedi dod i gael cadwyni o'r iard. Cadwyni? Rwy'n egluro cynllun ffermwyr y comi atal mynediad i swyddogion a fatawe drwy gloi bob gat. Erbyn hyn, rydym yn un o'r siedau tywyll sy'n edrych fel ogof Arthur, yn llawn o drysorau o bob siap o bob oes. Lockout yw fe, meddai Joe, gan edrych ei fyw llygaid dad. Eviction oedd yn Iwerddon llawer dydd. Oedden nhw'n boddi tir y ffermwyr yn Iwerddon hefyd, hwlad Devi. Nag e boddi, boi, meddai Joe. Dwgyd. Dwgyd y tir a tŷ oddi ar y teuluoedd thawd. Walu'r drws a llosgu'r tro gwellt. Y teulu ar long a'r landlord yn cael y tŷ. Efo na beth oedd y hanes dy deulu di, Joe? Mae dad yn gofyn iddo. Dyna pam ddeth ar O'Connors i Gymru? Eviction, llwgu, tostrwydd, meddai Joe yn dawel. Fe gawson ni'r holl shebang. I ferthyl tydfil athyn nhw gynta, gweithio Haearn. Haearn yw yn hanes ni beth ers hynny. Un ni'n deall Haearn. Twel bos? Wel, cloi nhw mas i'r ateb ffordd hyn, Joe, meddai dad. Dyr ein i gael gweld y cadwyni yma. O, mae digon i gael ma bos. Digon o alw amdano nhw hefyd. Mae Joe'n codi cadwyn a dolenni trwchus arni. Mae'n ei dal ei freichiau ar led a darn yn hongian pob pen o'i ddwy law sy'n edrych fel dwy grau galed dywyll. Fe ddaliau hon angor y Titanic bos, ddaw yr un Swansea Jack heibio hon. I'r dim, Joe, mae gen i 8 o gatiau yn taro'r yr hewlydd bach y cwm. Fyddai moyn 8 cadwyn fel hon. 8 cadwyn, bos? Wyt ti am o cael sheds mae gyd? A bar wedyn yw daro drwy'r gadwyn a'i blygu, neu i daro i'r clawdd. Wyt ti'n mynd ariadu gyd nawr, bos? Mae Joe'n tynnu cadwyni a'i taflu adrau dad. Mae Devi'n codi dwy ac a finnau yn ôl y drydedd. Ond cyn i mi ymestyn am y nesaf, mae Terry wedi cael gafel arni, ac am ar yr un ar ôl hynna. I'r fan i fe, gofyn y Terry, wedi'r pedwar ohonom gael dwy gadwyn bob un. Gwed nawr, meddai Joe wrth dad, gan godi bariau oddi ar self o'r basio. Pa mor hir bydd y cadwyni yma ar y gatiau? Faint o amser mae'n cymryd i fwrw sens i fe'n swyddogion, Joe? Wel, dyna hi'n amen arall i gael yr heiar ma'n ôl cyn y Nadolig, bos. Cawn weld, meddai dad. Ond fe wedi hyn wrth ti, Joe. Beth nawr? Mae pob ffermwr wedi bod yn wylo am hen sgrap o'r coed a'r perthio amgylch ei dir. Mae pob un wedi gwagio'r siedau ar sgybordiau ac wedi dod â hen geir at ei gilydd. Ar ôl y frwydr ma'n Llangadein, bydd gan bawb domen o sgrap i'w gweredu. O, godda, bos. Rwyf yn siŵr fy mod wedi gweld sglein yn llygad Joe. Ac fe wedi hyn hefyd, meddai dad. Fe fyddai'n gwneud yn siŵr mod i'n gweud wrth bawb mae lori Joe O'Connor ddyle ddod i'n ôl y sgrap, gan fod e wedi bod yn gefnen i ni pam oedd hi'n wan arno ni. Eitha reit, bos. Poeda Joe ar ei law galed a'i chynnig i dad. Mae dad yn ei siglo hi'n gadarn. Bargen yw bargen te? I ni'n bownd o gofio'n cyfeillion, Joe. Wedi mi gael drosau cefn y fan, mae Terry'n sefyll yn fy wnebu cyn i mi fynd i mewn i'r tu blaen. Mae hi'n haf wrth yr afon erbyn hyn. Ydy Terry. Rwy'n edrych i'w lygaid ac yn gweld yn glir fe sydd ganddo. Ac mae gyda'r nos yn hir wrth i mi gwpla fan hyn. Dyr y lant e, Terry. A dyr y mic a'r ferret nad y ti, meddai fynnau. Na'n gosau i ti'r coed a tir gwellt yn uwch lan y cwm ac felly di roi cynnig arni fyny. Mae dad yn troi'r fan yn ôl am Langadein ac yn nodio ar Joe. Mae hwnnw'n cael ddwrn ac yn ddyrnu'n awyr. God save Ireland, gweithio wrth i ni fy'n heibio. Rwyf yn ei nodio ar Terry. Bargen yw bargen, ond mae rhyw deimlad rhyfedd ym mhwll fy stymog ar hynny. Ble mae fy nghadwy mi, te dadu? Gofyn yn ia wrth i ni barcio'r fan ar y clos gartref. Mae ffon i ti ni afach? Ac mae dad yn dal un o'r cadwyni trymion. O, dadu, bydd yn rhaid i mi gael y wilber i fy nahon at fy nghati. A bant a hir ysgubor i nôl y wilber. Mae'r pwllgor amddiffyn wedi tynnu'r rhestr o gatiau pob ffarn dan fygythiad sy'n taro'r un o'r man hewlydd sy'n gwai ar hyd y cwm. Mae capten wedi benodi bob gat ac os bydd Land Rover neu geir o Abertawe yn cael ei gweld yn y cwm, mae'n neges i fod i'w hanfon ar frys i bentref Llangadein. Yna bydd Jack Smith y post yn canu'r ddwy gloch a dŵr uchel yr eglwys i roi rhybydd i'r ardalwyr i gyd fod y glynion wedi cyrraedd. Pob capten at ei gat fydd i wedyn. Capten gat cae cwningod ydw i. Mae'r gat hwnna wrth ymyl y blwch i'r clos ac felly'n ymyl y tŷ.
Bydd rhaid cadwyno honno nawr a chryfhau'r rhwystrau dros y dyddiau nesaf. Capten Cae Hir, groes y fform i'r fferm, yw Nia, ac mae dad yn rhoi help llaw iddi lwythio'r gadwyn i'r wilber ac yn ei hebrwng ar draws yr hewn. Ond mae'n mynnu gwythio'r llwyth ei hunan ac yn dolenni'r gadwyn o gwmpas ffin y gat a'r posten ac yn bwrw'r bar Haearn gyda mwthro'r lwmp drwy fodrwy olaf ac i mewn i'r ddeiar. Ddaw neb drwy hwnna, allai weid wrthoch chi nawr, meddai Nia ac yn geisio siglo cael gyda'r gat. Mae gwen letach na'r gat brynu hunan ar ei wyneb wrth iddi ddychwelyd yn ôl i'r clos. Mae defyn gapten ar gat maes yr haidd a dad ar gat Cae Canol. Cae Canol yw'r man peryclaf ar ein ffermni yn ôl dad. Mae'r ddeiar yn y fan honno'n ymestyn ar draws y cwm ac mae'n weddol wastad. Falle bydde'n lle derfrydol i foes Abertawe godi argau enfarth, meddai dad, os bydden nhw o'r fan fod digon o gadernid yn y graig yn fan honno. Dyma pam eu bod nhw eisiau mynd ar y tir a gwneud eu tyllau a'u profion. Rwy'n edrych lan i'r awyr wrth sefyll wrth glawdd Cae Canol a cheisio dychmygu wal anferth o greigiau a chonkrit yn codi uwch y coed sy'n ymestyn eu canghennau i'r awyr. Mae fy mhen yn dechrau troi wrth feddwl am y peth. Nôl â ni i'r fan ar y clos a chyn amser godro, mae 8 cadwyn yn eu lle. Mae dad wedi rhoi clo clap ac wedi troi'r allwedd ar y gatau pellaf. Ffrindiau'r pentref sy'n gapteiniad ar y rheini, ac mae dad yn meddwl ein bod ni'n well ennill mwy amser drwy ddefnyddio'r cloion ar y rheini rhag ofan y bydd y cloch ar eglwys ychydig yn hwyr wrth rybyddio pobl y cwm. Oes dim gat y mami te, gofynna ni ar sylweddoli hyn. Rwy'n gweld bod cwmwl ar draws eich wyneb. Na, meddai dad. Mae rhai cael capten yn y cartre hefyd, wel. Bydd mam wrth y ffôn yn cael cario negeseuon i ni wrth y gatiau. Ac yn dod o the a ffica bach ar y man i ni hefyd, fel pob mam dda, meddai Dafy. Ha, wyt ti'n meddwl mae berwyr tegel y gwaith pob menyw? Gofynna ni ar gefn ei chyffur eto. Fe fyddai wrth y gat yn cario banner Gwenllian, goboi, a fi ddim angen pica bach arna i ymladd a Abertawe chwaith. Ar ôl swper y prynhawn hwnnw, mae Grace yn ysgwrsio hyd wrth i ni drafod y paratoadau. Pryd i ni'n llusgo'r hen geir trwm yma flaen y gatiau, dadu, hol am nia. Fe wnawn ni hynny ar ôl cynno fory ni afach. A Dafy, esbonio beth yw'r rhifau ceir Abertawe eto i mi fod yn ddiogel fy mod i'n adnabod eu cyrbydau nhw. Mae gan Dafy gofan hygl pan ddawyr fater o rifau ceir. Mae'n adnabod pob tractor a fan ar lan rover a char yn yr ardal. Pan fydd e'n mynd i'r mart yng Nghaerfyrddin, bydd e'n cerdded heibio'r cyrbydau yn y maes parcio ac yn dweud wrth dad pwy o blith ffermer y cwm oedd yn yr diwrnod hwnnw. Codad, TBX 827, lan rover blaen ysgair yw hon, ac mae John maes yr haf yma, GBX 263. Roedd Dafy wedi esbonio wrthyf fod pob ardal yng Nghymru yn cael ei llythrennau ei hunan ar y rhif cyfrestru. Tai llythyren a 3 rhif oedd ar rhan fwyaf o rifau cyfrestru, a'r 2 llythyren olaf oedd yn dangos ym mhler oedd y cerbyd wedi cyfrestru pan gafodd ei werthu dro'r cyntaf. BX yw'r 2 llythyren olaf ar y cyrbydau sy'n perthyn i'n sir ni, Sir Gar, Sir Gyfyrddin. Mae hynny'n ddigon hawdd i mi ei gofio oherwydd dyna sydd y rifau cyfrestru yn clos ni gartref. Rhif y fan yw BBX 177. Rhif y car yw HBX 914, ac mae'n rhaid bod un o'r tractorau yn hen iawn oherwydd dim ond 2 rhif sy'n dilyn y llythrynnau, ABX 48. Ond mae Dafy'n gwybod llawer mwy na hynny. Wrth i ni fynd y dref neu nôl ac ymlaen ar hyd yr hewlydd, bydd yn gallu dweud o ble mae bob car yn dod bron a bod. Beth mae cardi eisiau ffordd hyn? Bydd yn ei ofyn o dro i dro. Wrth edrych ar y car a gweld BEJ 144, byddai'n ceisio cofio mae EG yw llythrynnau Ceredigion. Rwy'n cofio hefyd mae car o Sir Benfraw DE, ond mae'r gweddill yn niwlog. Dyw Dafy ddim yn sweil o adrodd y cyfan, neu fel tablau yn yr ysgol. Rhyfedd hefyd, meddai mam, oherwydd oedd ddim llawer o siap arno pan oedd hi'n amser adrodd tablau arno ar sylwyr dydd. Os bydd AX, BO, i bedol H, neu TX y ffordd hyn, maen nhw wedi dod pob gam o Gaerdydd, fydd Dafy'n ei ddweud. N-E, Morgannwg. Mae hyd yn oed yn adnabod i'r trifau ceir o Ogledd Cymru, C-C, Sir Gaernarfon, E-E, Môn, F-F, Sir Feirionnydd. Beth yw y llythrynnau Abertawe to? Mae ni yn ei ofyn. Wy am fynd i eistedd ar sgwâr Langendeirn bwr a fori a greu nodyn o bob prif cardiaethau nad yw'n dod o Sir Gyfyrddin. W-N neu C-E yw llythrynnau Abertawe, meddai Dafy. Dyna rhai mae eisiau cadw llygad arnyn nhw. Mae ni yn ystyn am ei llyfr bach ac yn nodi llythrynnau ar y dudalen gyntaf. Os bydd C o flaen llythrynnau Abertawe, C-W-N fydd ar eu cerbyd, yn ei sylw nesaf i. Cwn Abertawe, mae hynny'n ddigon hawdd ei gofio. Does dim eisiau galw enwau, roten, drwydio mam. Mami, meddai ni ag yn gael llyfr bach ac y taro'i ffensel i lawr yn swllt ar y bwrdd. Pam wyt ti'n taflu dŵr oer dros bopeth rydyn ni'n ceisio ei wneud? Rwyt ti'n hala fi'n grac?
Fydd yn well gen ti weld y cwm yn cael ei foddi. Rwy'n rhywi yn fy nghadael. Mae storom wedi bod yn crynhoi ar y gorwel y stro. Rwy'n gwybod ei bod ar fi'n torri yn ein tini. Rwy'n edrych ar ddwylo mam. Mae bysedd yn crynu nes iddi ei rhoi ar bwrdd yn y diwedd. Rwy'n gallu gweld bod blaenau ei hwynedd yn wyn, fel pe bai'n pwyso'n drwm ar y bwrdd a mae'n gallu tynnu rhyw gryfder ohono. Mae map o ryd coch ar fwchau ni, a hwnnw'n mynd yn dywyllach bob eiliad. Dwi ti byth yn mynd i'r cyfarfodydd, mami. Rwy ti'n dweud bod popeth mae pawb yn ei wneud yn dda i ddim. Rwy ni'n clor gatiau ac rwy ti'n dweud man a man i ni ei gadael nhw'n agored. Paid â siarad gyda dy fam fel na, yw yr unig ateb gan mam. Mae dy fam, mae dad yn ceisio tywyli'r dyfroedd, ond mae'n iawn grac. Na, daddy. Rwy ni'n siarad o hyd fod yn rhaid i bawb yn y cwm sefyll gyda'n gilydd. Mae'n undod mae'n nerth, meddych chi, ond yw mami ddim yn sefyll gyda ni. Dyna ddigon groten. Troi'n wynach mae wyneb mam a throi'n gwchach mae wyneb Nia. Wyt ti ar ochr Abertawe neu wyt ti ar ochr cwm yma? Nia! A chyda'r waedd olaf yna gan mam, mae Nia'n gadael y bwrdd a cherdded o'r gegin gan gael drws yn glep ar ei hôl. Mae tîn siglo ac rwy'n gallu clywed yr gydion trwm ei thraed ar y grisiau wrth iddi fynd lan lofft. Mae dad yn dweud wrth Dyfi bod hi'n well iddyn nhw fynd i weld y fuwch gyflo sydd ar fi'n rhoi genedigaeth ac mae'r ddau'n diflannu'n ddeusythmwyth. Rwy'n gwybod beth fydd y stŵr nesaf os na i rhywbeth, felly rwy'n dechrau casglu sestri swper at ei gilydd a'i cario at y sinc. Gad rheini, Gareth, meddai mam yn swta. Tro ni aw clirio'r fawrt hynna. Cer i weiddi arni. Wy wedi hanner gwneud y jobyn yn barod, mam, meddai fynnau. Gaiff i wneud nos fori yn fy lle. Rydym yn clirio'r bwrdd a gorchu llestri mewn tywelwch. Rwy'n ceisio dechrau amgylch sgwrs, ond gair neu ddau ateb yn unig ddaw o ben mam. Mae want arna i fynd ar y bws i'r dre gyda iantio coed y carw fori, mam. Mae ffilm The Great Escape ymlaen yno. Cerdi. Saib hir eto. Dim ond sŵn y dŵr yn tasgu a llestri'n cletlan yn y sinc oedd i'w clywed. Ffilm am rai'n dienged o garchau rhyfel yw Great Escape, mam. Mae Steve McQueen ynddo fe. Ydy fe? Ydy. A Charles Bronson? A dyna ni. Dyw dad a Devi ddim yn dod nôl i'r tŷ nes ei bod hi'n hwyr. Dwi fi ddim ar frys i godi yr bore ar ôl hynny. Mae'n dawel wrth y bwrdd brecwast a dyw ni yn dweud dim wrth mam. Dim ond yn holi dad a Devi am bethau ar y fferm. Ydy'r llodd ath meithwyr ar ei drad ydy dad? Ydy, ydy. Mae'n un cryf hefyd. Ac mae ddigon o laff i gael ei fama? Mae wyflau yn wyn ac mae'n driflan yn braf drwy'r amser, meddai Devi. Bydd bola mawr crwng gyda fe'n fi yn iawn. Ddoi'r shed i weld e cyn mynd lan i'r pentre, meddai Nia. Bydd angen cot arno ti, mynodd mam. Felly yw wneud cyfwodydd yn nes ymlaen, meddai nod y radio. Ond mae Nia'n cerdded mas o'r tŷ heb ei chot. Dim ond destyn am ei llyfr bach a'i ffensel a mas â hi. Rwy fynnau'n farch o gael mynd ar gen fy meic i goed y carw. Yn fi yn iawn, mae iantau hwyliau arferol yn llenwi pob munud ac mae'r oriau'n hedfan. Cynginio cynnar gan fam ianto, ac yna bant â ni i lang yn deud i ddel ar bws i'r dref yn fuan wedi hanner dydd. Mae Nia'n dal ar y groesffordd, yn eistedd ar y gwair ac yn craffu ar bob cerbyd sy'n pasio, ei ffensel yn ei llaw yn barod. Does dim angen i Jack y Post gan ei clychau'r eglwys eto felly, Nia. Mae'n ddigon tawel heddi, y tib efo chwaer. Wy'n nabod bron pawb sy'n pasio. Mae nhw'n siŵr o fod yn meddwl mae rhyw waith catra dros y gwyliau sydd ati, meddai anto. Y pethau ryfedd mae nhw'n hwpo i benne plant yn yr ysgol na dyddiau hyn. Beidiwch a sôn. Roedd ein rhif tamad yn rhyfedd hefyd, meddai Nia wedyn, gan droi tudalen yn ei llyfr bach. Dyma fe, EBX676A. Rhif sirgar yw hwnna, BX, meddai fynnau. Ond beth yw'r A yn ar y gwt, gofynna Nia. Tair lythyren, cli rhif. Dyna rhifau ceir yn tyfa. Oh, car newydd yw hwnna, sgol, esbonio Nianto. Car newydd sbon aleni. Am y tro cynta, mae'n rhoi llythyren ar ôl yr rhifau ar mwyn dangos mae car 1963 yw e, a 1963. Wedyn, flwyddyn nesa, bydd by ar ôl yr rhifau, a felly ymlaen. Pwy sy wedi cael car newydd sbon ffwr hyn te, holo fe nai. Cawr mawr di oedd e, meddai Nia, yn sglinio fel swllt. Doeddwn i ddim yn abod o ddoedd un oedd yn y ffrant. Llaeth y car o fan hyn, gofynnau anto. Gwydawes i olwg arno fe a chroesi'r hewl i weld pa ffordd oedd yn troi, at Brod Awel, Mans Capel Bethel a the, at Mr Rhys y Gweinidog, meddai fynnau. Rhyw rai pwysig, siŵr o fod, os oedd car newydd sbon glatch gyda nhw. Os yw nhw gyda Mr Rhys, mae nhw gyda ni, meddai anto. Does dim byd yn llithro rhwng ei fysa dde. Na fe te, meddai ni anfodlon, gan rhoi tic wrth ochr rhif y car yn ei llyfr bach. Con bws ni'n dod, meddai anto. Wel ei di hyn o ni a, gwyddo fynnau. Ffilm daw i hefyd.
Mae'r gerddoriaeth yn mynd rownd a rownd fy mhen i pan mae antaf yn ein yfed poteli bach o pop dyfalu bob un ac yn bwyta'n chips wrth ddisgwyl yn bws yn ôl i Langendeir. Y cwler cyng y chan, mae ddai antaf mewn ysmygedd. Roedd neb yn torri galon e, Steve McQueen oedd e. There will be no escapes from this camp. Dyna beth y wedodd penneth y gwersyll yn tyfa, meddai fy nawr dan chwrthyn. Hei y chan, meddai anto, yn ffugio bod yn ddefrifol am ennid. Gobeithio nad i nhw'n dangos y ffilm yna yn Abertawe, beth byddai boes y cyngor yn dechrau cael syniadau a thyllu tonelio dan ein gatiau ni er mwyn cael mewn mewn a dan y barricades i'r ceia? Wel, dyna beth fyddai cawdel. Twnnel Tom i'r cae cwningod, twnnel Dick i cae hir a twnnel Harry i'r cae canol. Na locyn bod ni wedi gweld y ffilm na te, fe fyddwn ni'n barod i'w random sŵn tyllu yn y ddeiar oedd hi'n tanon ni nawr. Byddwn, mae Anton berwi'n ben yn lân gyda'r syniad erbyn hyn. A bydd yn rhaid i ni gadw golwg lle mae nhw'n dympio'r pridd sy'n dymas o'r tunnelu. There will be no tunnels in this cwm. Ac felly'n llawn Miri y deitho ni i Langendeir ar y bws. Ond pan mae Anton i goed y carw a fe wnaid i ddolffynon, sobrodd y ddau ohono am y reit fian. Roedd ymwyddion drwg wedi cyrraedd cwm gwydraeth fach, tra oedd y ni wedi bod yn treulio'r prynhawn gyda Steve McQueen. Dyn nhw ddim yn rhoi'r gorau iddi ar wara bach, meddai Davy amser swper, a'i ben yn ei ddwylo a'i ddwy benelyn ar y bwrdd. Falle bod gyda ni'n cydwynio yn tynelu o sgrap o draws y gatiau, ond mae gyda nhw eu papurau bach bwysig, meddai dad wedyn. Bydd y gwyddodd te, holaf, gan geisio rhoi darnau o'r stori at ei gilydd am y pen. Wel, meddai Nia, gan estyn am ei llyfr bach a tharo cip ar ein nodiadau. Am un o'r gloch pran heddi, daeth lan drofer UUN 659 lan i sgwar Langendeir. UUN, wyt ti'n nabod y rhif, Gareth? Abertawe, meddai fynnau. Gallu di weud yn well na hynny, meddai Dyfi. Mae llawer ohonom ni'n nabod y lan drofer honno, a dyn bach gyda job fawr sy'n ei drifio hi hewlydd y cwm erbyn hyn. Jones bach y dŵr, gofynnaf. Ie, a rhyw dic y peiriannydd gyda fe tro hwn, meddai dad. Fe atho nhw i weld Mr Rhys y gweinidog. Mae Mr Rhys wedi bod yn brysur heddi felly, meddai fynnau. Fe ddweudio nhw'n straet eu bod nhw'n mynd â llythyr i bob ffermwr a'i bod nhw'n mynd i dafarn y gof am ginio'n gyntaf. A beth oedd y llythyr? Rhybydd oedd e, bod nhw'n ei arddel ei hawl i ddod ar dir y ffermydd ganol fis Medi, meddai dad. Ond tra oedd y ddoi'n bwyta cinio, fe gafodd Mr Rhys afael ar William Thomas a fe aeth ei bob ffarm yn rhybyddio fod y swyddogion ar ei ffordd. Mae dad yn ymwneud â'r hanes. I pan teg yr atho nhw gyntaf o'r cinio, roedd Harry Williams yn bendant iawn pam rwysyn nhw'r llythyr iddo fe yn dweud eu bod nhw am ddod am y tir, fe ddywedodd e byddai fe yn y carchar cyn y bydden nhw'n llwyddo i ddod drwy gatau i'r cae. A dyna pryd roedden nhw'r ail llythyr iddo fe, meddai Dyfi. Beth oedd hwn, te? Rhybydd iddo fe i'r grandawiad yn y cwrt yng Nghaerfyrddin am 11 o'r gloch bore Sadwrn, yr 8fed ar 20 o Fedi, i gael penderfyniad Mainc yn Adon. Maen nhw'n mynd â fe i gyfraith, te? Meddai fe nain sen. Nid dim ond y fe, mae hyn ar ein pennau ni i gyd, meddai mam. Mae llygaid ni yn fflachio wrth iddi droi ffen i edrych arni, a dim i'n dweud dim. Fydden nhw'n ei rhoi a e ar ffermwyr arall yn y carchar, te? Yw ddim cwestiwn ni. Mae carchar wedi dod yn air mwy cyffredin yn y cwm beth ers y bachgau na fydd yn rhywerau'n cael 12 mis o garchar ar ddechrau'r gwanwyn. Fel hanes y cwler cyng, rydyn ni'n gwybod na'r lle i bobl drwg yr unig yw'r carchar erbyn hyn. Mae'n rhaid bod fy llygad fel soseri oherwydd mae dad yn prysuro i roi rhywfaint o gysur i mi. Na, hawlio warant yn y cwrt yma nhw. Na'i gyfyn nhw'r hawl i fynd ar y tir eisoes. Os bydden nhw'n cael warant gan y cwrt, yna gallen nhw wthio'i ffordd i'r ceiau, neu gael gymorth yr heddiglwyr yr hewl ar ei gyfer. Wel, y cadnoi di gwylydd, meddai fynnau. Fydde ti wedi werthyn tai ti wedi gweld nhw yng nghoed y carw, chwerdda Dyfi, ac mae'r braf gweld gwein ar ei wyneb o'r diwedd. Bydd y gwyddodd te? Wel, roedd Jack yn y tŷ ac yn gwrthod dod mas, dychreuodd Dyfi. Roedden nhw'n gorfod rhoi llythyr rhybydd yn ei law wel, esbonio dad gan dorri ar y draws. Fe athyn nhw at y ffenest i weld oedd Jack yn y tŷ, meddai Dyfi. Ond tynodd Jack y llenni, ychwanegodd dad. Fe wthio nhw'r papur pwysau gyda rybedd arno o dan y drws, meddai Dyfi, gan ail afal yn ei sori. Ond dyma Jack yn gwthio'r papur nôl mas atyn nhw, ac mae dad yn chwerthu nes ei fod yn tagu. Bob tro roedd y papur yn mynd i mewn dan y drws, roedd yn tasgu nôl mas. Yn y diwedd, mae rhaid bod Jack wedi rhoi darn o bren i rhywbeth i flocio'r blwch o dan y drws, oherwydd roedden nhw'n ffili cael y papur i mewn o gwbl, roedd yn plygu fel tafell wlyb o farau neu dwylo nhw. Ac yn y diwedd, fi'n rhaid iddyn nhw ei adael e o dan y mat ar garreg y drws. A ffon oedden nhw'n ôl yn y Land Rover yn barod i fynd i'r lle nesaf. Be welson nhw ond Jack yn dod mas o tŷ ac yn rhwygo'r papur pwysau gan ddarnau man a'i taflu nhw o flan y ffwls ar y clos. Mae ddrama fach hon wedi dod â hwyliau da yn ôl i'r tŷ. Mae'r cwm yn sefyll fel un o hyd, meddai dad,
does dim dolen wan yn y gadwyn. Ac fe welon nhw ddigon o gadwyni heddi yma, mae dad yn ei ddweud eto. Pob gat ar bob hewl, fydd cadwyn a chlôn neu rwyster ar bob un, mae nhw wedi gweld ein bod ni o ddifri. Mae'n ddiwedd y gwyliau haf ac mae'r ysgol yn ail agor ddydd Llun. Caiff helynt yr argau ar archwylio tir ei roi o'r nilltu wrth i mam geisio cael trefn ar bethau ysgol ni a fynnau. Oeddi dysgidiau di'n lan ac wedi brwsio'n iawn? Ydyn, mam. A beth am dyfag ysgol di? Barod, mam. Ond dyw Nia ddim yn ateb eich cwestiynau hi, a dyw hi ddim yn aros yn hir yn yr un ystafell â mam chwaith. Lle ath Nia nawr? Gofynodd mam. Wisio gweld dau o dillad hyn yn dal i'w ffitio. O'n i ddim lle mae hi, mam. Rwy'n penderfynu mewn am ychydig o awyr iach. Cyn gynted af y mod wedi cyrraedd y clos, rwy'n cael fy hunan yn cerdded am gau cwningod. Ie, y gadair fy sarnen yw'r lle i fod. Wrth ringo'r goeden, rwy'n gallu gweld bod blaenau'r dail Llydan yn dychrydio. Mae media ar ei ffordd. Rwy'n gallu gweld hadau'r helicopters rhwng y ddau yn glisterau gwyrdd golau'n barod. Yn ystod y mis, bydd yr rhain yn gwynnu a brownio wrth ei fedu ac yna'n cychwyn ar ei taith drwyllog tu ar llaw. Pan fydden nhw i gyd ar y ddaear, bydd hi'n flwyddyn gron yn sy'n tadcu farw a bydd yr haf ar ben, yr haf cyntaf heb tadcu. Rwy'n sylwi ar mudiad oedd hi tanaf, y lyfrod bach sydd yno, ond nid mor fach erbyn hyn. Mae'n dipyn o rali gamps wrth iddyn nhw rhedeg ar hyd y llwybrau ac oedi godi clustau i'w rando. Mae nhw wedi dysgu wrth wylio'r rhai hun yn cadw gwyliadwriaeth. Fel hyn mae hi yn y cwm yma. Dyma sy'n mynd drwy fy meddwl. Mae tadcu a'i gyfeillion wedi edrych ar ôl y lle. Wedyn mae dad a Jack coed y carw a'r ffermwyr eraill yn dal ati gyda'i gofal, ond hefyd yn ymladd i amddiffyn y lle ac y peryglo am rydyn ni'n ei wynebu ar hyn o bryd. Ac yna'r ydym ninnau, Defi, Nianto, Nia Fach a Fynnau, yn gorfod dysgu sut mae'n gwneud ein rhan. Mae'r cwm yma yn dod â'i bris gregef. Rydyn ni'n talu am gael byw yma drwy wneud yn siŵr fod pob cae a phob choeden yn cael chwarae teg, a phob cynningen. Lle mae clustau sganars? Er fy mod yn oedi'n hir yno, does dim golwg ohono. Ydy Terry a Mick a'r ferret wedi bod heibio tybed? Na, fydde fe wedi dod yn syth i'r clos, dim warau. Mae Terry'n gallu edrych yn syth i lygad rhywun. Ac fe ddaw hefyd, mae'n siŵr o alw heibio un o'r dyddiau hyn. Na, does dim golwg o clustau sganars. Wedi gweld ei haf olaf falle, mae hynny'n digwydd. Yn sydyn, rwy'n sylwi bod y nos yn nesu. Bydd wedi twyllu mewn dim ydro. Daw aws, daw nos, fydde tadcun ei ddweud yr adeg hon bob blwyddyn pan fydd hi'n tywyllu'n gynt fi nos. Rwy'n symud gan wneud osgo i ddechrau dringo i lawr at y gangen gyntaf. Dyma pryd y gwelaf i fod cwningen arall erbyn hyn ar ben y clawr wrth ymyl y postyn ffens lle arferau clustau sganars fod. Gwylwyr arall ar y tŵr. Mae'r rhaid ei fod wedi rhoi'r arwydd. Mae'r cain gwagio mewn ychydig eiliadau. Rwy'n fynnau'n cerdded yn ôl am y clos wrth i'r tywyllwch gau fwy fwy amdanaf. Rwy wedi gweld y car di crand unwaith eto Gareth. Mae Nia'n gyffro i gyd amser te ar ôl i mi ddod oddi ar fws yr ysgol. Pa gar di crand? Mae tair wythnos wedi mynheibio ar ddechrau tymor ysgol bellach. EBX676A. Ti'n cofio Gareth? Y car wele sy'n mynd at di Mr Is y gweinidog. Wel, wathedd Mr Is y prawn ma eto. Fe weles i e pan oedd yn cerdded adre o'r ysgol. Os yw Mr Is yn gwybod amdano, mae'n eitha diogel, meddai dad. Does dim gwybodaeth yn mynheibio trwy'n y dyn yna nad yw yn gwybod popeth amdano. Mae'r gŵr yn anhygoel. Yn llythyru a swyddogion a chynghorau a phobl drwy'r wlad i gyd. Mae'n y gyfarfod o'r pwyllgor am ddiffyn hynno a synnwn i dymed a fydd Mr Is yn adrodd hanes deithrin y car drud. Smyti o gwmpas hyn o te? Mae mam yn gofyn ei chwestiwn yn frothog braidd. Wy'n siŵr mod i wedi sôn wrtho ti am y pwyllgor pwy ddiwrnod siân, meddai dad yn betrus. Rwy'n eisiau dy help di a defu roi lein ddillad newydd yr ochr draw i wal y clos. Mae siwrt waith golchi dillad nawr bod yr ysgol wedi ail ddechrau. Lein ddillad? Gweithodd Nia. Mae'n bwysicach i dadu fynd at waith am ddiffyn y cwm yma. Fydd y lein ddillad i fawr o werth os bydd i dan ddŵr. Mae'r te'n cael ei orffen mewn tywelwch. Godron galw, meddai dad, ac mae Defi ac yntau'n llyncu gweddill cynnwys eu cwpanau ac yn ei bachu hi am y drws cefn. Mae Nia'n codi oddi wrth y bwrdd yr un pryd ac yn galw ar yr ast wrth y drws. Derfan, dim ond y fi a mam sydd ar ôl wrth y bwrdd. Mae'n edrych ar ei chwpan, ond dyw i ddim wedi cwrdd â'i the. Poeni ma Nia, fel ydyn ni gyd, mam, meddai fynnau o'r diwedd. Pan mae hi'n codi golygon oddi ar y llestri te ac yn edrych arna i, mae llygaid hi ymhell, bell. Dydw i ddim yn siŵr aw hi wedi fy nghlywed, yn dechrau clirio'r llestri. Gad nhw, na i hynny, cer at y waith. Ar ei sut, does dim modd cynnig ataf i fyrddegau fel yna.
Roedd yna'n mynd mas ac rwy'n gwybod ble ddod o hyd i ni a phan. Yn yr ardd fach mae nhw. Nia'n eistedd yn llonydd ar y siglen o dan y goedion onen a phan a'i ffawennau ar ei gliniau yn derbyn maldod y ferch fach yn ddiolchgar dros ben. Bydd yn rhaid i ni godi'r siglen yna, Nia. Mae dy dradu'n llysgor hyd y llawr erbyn hyn. Clymu mwy o raff am y brigyn, meddai fi. Ie, ond mae angen lein ddillan gynta, cofia. Chwarae teg i mam, Nia. Mae bywyd yn gorfod mynd yn ei flaen. Ond oes dim dewis rhwng perygl y dŵr ar y naillaw a ffegio dillad ar y llaw arall, oes e? Mae'n amlwg pa'n ddylai cael y sylw yn gyntaf. O di falle. Felly pam nad yw yn amlwg i mami? Mae hithau bwnd o fod yn poeni fel unna ni a. Doedd hi ddim yn helpu ni glymu'r gatiau. Doedd hi ddim yn yr arymdaeth yn y pentre. Dyw hi ddim yn dweud dim yn erbyn Abertawe. Dyw hi ddim yn gwelltu fel ti a fi. Dyw hi ddim yn pregethu a gweddi sloganau. Ond cofio mae cŵn tawel sy'n cnoi, fel y tad gyn ei ddweud. Mae posib mynd o dan drad drwy fod yn rhy dawel hefyd. Does gen i ddim ateb i ni a chwaith. Mae'r ddwy ohonyn nhw wedi fy nghadael i'n fyd. Amser brecwast drannoeth, mae dad yn adrodd hanes y pwyllgor am ddiffyn. Mae'r gath mas o'r trwd ni a, rydyn ni'n gwybod nawr pwy o'r boes pwysig yn y car crand. Fe ddwedodd Mr. Rees wrth o'n unithiwr, swyddogion cyngor gwledig Caerfyrddin ydyn nhw. Mae'n wrthi fel lladd nadredd yn gweithio blaid y cwm yma, a hynny heb gostio ceiniog i ni. Beth mae nhw'n ei wneud, te, dadu? Yw cwestiwn ni a. Mae nhw'n archwilio'r tir yn uwch Llanefryniau, lan Siabriannau. Mae nhw'n rhagweld bod y gost o grynu dŵr yn llai, bydd mwy o ddŵr yno a bydd effaith ar y fyd ffarmio yn llawer llai oherwydd mae tir mynyddig sy'n yno. Os neb yn byw yno? Nagos, erbyn hyn yn ôl dynion y cyngor, a bydd yn rheoli dŵr yn Afon Tywi yn llawer gwell hefyd, fydd ddim cymaint o lefogydd yn isi lawr o dyffryn ar ôl hyn. Mae'n gwneud mwy o synwyr na bod i Cwm Gwynraeth fach ta, meddai Difi. Ydy. Mae gyda ni rhywbeth gwell i'w gynnig i Abertawe wrth ddalu wrtho dynnyn nhw gael mynediad yn y tir ni. Ond mae Abertawe yn dal yn benstiff eisiau dod i Langhandeir yn holaf, o dyn ar hyn o bryd. Wel, ar asynod â'n hw, yw ffrwydra'r glywon ni o geg ni a. Gwyliad y dafod ni a. Mae mam yn rhoi stŵr iddi, ac mae ni yn ateb mam yn ôl gyda'i llygaid. Ond mae dyddiad yr achos llys i'r ei warant i Abertawe i ddod ar ein tir ni wedi symud mlaen, meddai dad yn gyflym. Pryd bydd y nawr te? Gofynaf. Sadwrn yr unfed ar ddeg o Hydref. Mae hynny'n rhoi digon amser i ni drefnu gorymdaeth drwy Gaerfyrddin cyn mynd i'r cwrt. Bydd Mr. Rees yn mynd i weld yr heddlu er mwyn cael caniatâd i gerdded ar hyd y strydoedd. Gyda baneriau sloganau eto, dadu, mae llygad ni yn dawnsio. A bydd Caerfyrddin gyda ni, wy'n siŵr o hynny, meddai dad. Pobl y dre nhw, pobl y wlad i ni, meddai mam yn oeraidd. Ond mae dre yn gwybod ei bod angen y wlad, Siam, a teba dad. Gei di weld, fydden nhw'n ymgysglu ar y palmentydd yn eu cefnogi ni bob cam o'r daith o'r farced i'r cwrt. Fydd plant yn cael gorymdeithio tro hwn hefyd, gofynaf. Bydda'n siŵr, yn bydda'n dadu? Mae ni yn rhyfeddu at gwestiwn twpach na thop. Bydda ni, y plant yw dyfodol y cwm yma. Dere Gareth, bydd bws yr ysgol yn yr hewl wap, ac mae geirau mam yn dod â ni nôl at heddiw eto. Ar y bws, rwy'n edrych ar y coed a'r ceiau a meddwl eto am neges dynion y cyngor. Achub Cwm Gwynraeth fach, ond boddi Cwm Briannau, oes rhaid i gefen gwlad dalu'r pris o hyd. O fewn dim, mae ento coed y carw wrth fy ochr a gyntai'n llawn o newyddion diweddaraf o'r pwyllgor am ddiffyn. Mae pethau'n disgwyl yn well achan, meddai ento yn ei hwyliau. Mae dynion y cyngor yn gweithio gyda ni a bydd phobl Caerfyrddin yn gefnion i ni pan awn ni ar y cwrt. Doi gais i Gwm Gwynraeth fach a dim sgôr o gwbl i dîm Abertawe. Mae'r gêm bron a bod ar Ben yn meddwl ianto, ac ry'n ni'n mynd i gwpio'r cwpan. Roedd yna'n cynhysu at eirau hefyd, a dy hynny ddim yn fymharatoi at yr ergyd y bydd ein cartref ni'n ei dderbyn y diwrnod hwnnw. Ergyd y ddawm yn llythyr yn y post y bwrw hwnnw yw hi, ergyd sy'n newid pob dim yn ein teulu ni. Mae Amlan Wen ar y bwrdd amser te y pnawn gwener hwnnw. Dalan Wen yn neges wedi theipio arni. Does neb yn dweud gair er bod y pimp ohonom yn eistedd amgylch y bwrdd. Mae'r te yn siwio yn y tebot, ond mae'n oeri'n raddol heb i neb gydio'n ddo i arllwys un baned. Darllen eto, Hywel, meddai mam. Yn Gymraeg y tro hwn, i ni gael ei ddeallu bob gair, meddai ni a. Ond yn Saesneg mae fe ni a, siwt allai, does gan dad ddim calon at y gwaith. Dyref yma, meddai mam, ac mae'n cyfeithi'r llythyr fesul brawddeg wrth fynd ymlaen. Annwyl Mr. a Mrs. Morgan, roi sgwennu atoch ar ran perchnogion ffarm Dolffynon, Cwmni Charles Maurice, Caerfyrddin. Mae'r cwmni yn dymuno eich rybyddio eu bod chi fel tenantiaid
I gyd yn ffurfio'n llawn a phob cais gan gyffolaeth Abertawe I ddod ar dir dolffynnon. Mae'r achos hwn wedi cael gwrandawiad teg gan Sir Keith Joseph ac mae'n rhaid I ni fel ddinasyddion cyfrifol ddangos parch at ei degwch a'i benderfyniad. Nid oes rhaid I ni eich atgoffa bydd canlyniadau difrifol iawn I chi fel tynigiau dolffynnon os byddwch yn anwybyddu rhybydd hwn. Yn gywir, James Caldicott, Captain, Asiant Cwmni Charles Maurice. A dyna fe! Meddai dad gan agor ei ddwylo i flaen yn hollol ddiymadfedd. Tynigiaid, meddai Divi. Mae eich gwrta chi ddwy waith mae tynigiaid I chi. Ydy, meddai dad am ynysel. Mae'n atgoffa nad nis I berchen y ffarma. Mae talu rent iddyn nhw amdani ydy ni. Ond roedd ci yn ffarmio hi ar hyd ei oes, meddai fynnau. Tenant oedd yntau, esbonio dad. Dyna yw'r teulu ni ar hyd y cenedlaethau. Ry'n ni'n talu rent i'r Mistyr Tir. Mistyr Tir, chwrna ni a dan ei gwent. Mae hen flas diflas ar yr enw yna, ond oes e? Blas y plas, ti'n meddwl. Mae Dafydd twymo hefyd. Ie, nhw o bobl fawr yn gwasgu'r y bobl oedd eu tanyn nhw. A phwy yw Charles Mar rwy'n dechrau holi? Maurice, cwmni Charles Maurice, y teb a mam. Heb deulu o gyrfyrddin i'r Maurices. Byw ym mhlas mawr ar y bren i'w chydre. Mae ganddyn nhw lawer o dau a siopau yng Nghyfyrddin. A ffermydd yn Nyffryn Tywi, a nhw sy'n berchen Western Motors. Y garej fawr yna ar hewl I mewn y dre, gofynnaf. Dyna ti, meddai mam. Cwmni buses, gwerthu ceir, tractors, olew, diesel, petrol, y bali lot. A faint o ffermydd sy'n gyda nhw yng Nghwm Gwendraeth Fach, yw cwestiwn ni a. Dim ond dolffynnon. Felly dim ond o ni sy'n derbyn y llythyr hwn heddi. Ie, fel mae ei waith, weithaf, meddai dad. Ac yn raddol bach, Mae'r hyn mae'n hynny'n ei feddwl yn gwawrio arnaf. Dim ond y ni sy'n cael rybydd I ganiatau swyddogion Abertawe ddod ar ein tir felly. Ie, meddai dad. Oherwydd nad ein tir ni yw e. Dyna fe. Mae lais yn wannach gyda phob ateb. A beth fydde'r canlyniadau difrifol o beidio gwrando'r rhybydd y Mistyr Tir gofyn y defi? Wel, sa'n dod i'r gweitha, felly nhw ein troi ni mas o'r fferm yn debyg, y glir a dad eto. Ein troi ni mas? Ond yma'n cartre ni. Llefania. A fan hyn mae'n gwaith ni, dyma'n bywoliaeth ni, meddai Divi, sydd hefyd yn ynes a ddagrau nag yw erioed wedi weld o'r blaen. A bywyd tat ci y mam gi cyn hynny, meddai fynnau. Dyna pam na fedrwn ni beth adael un troi ni mas, meddai dad. Ond, allan ni beth a gadael un ddyn nhw gael reswm un troi ni mas, pryn y medrau glywed geiriau dad erbyn hyn. Mae newl distaw yn pwysio'n drom arno ni wrth I ni eistedd yno, pob un yn ddwfwn yn ein ffyddyliau eu hunan. Oeddi hynny'n meddwl ein bod ni'n agor y gat iddyn nhw os ydyn nhw'n gofyn am gael dod yma, gofynnaf. Pa ddewis arall sydd I dyfam am yna. Ond mae hynny'n meddwl torri'r gair I weddill pobl y cwm, bydd bwlch yn yr amddiffyn, meddaf. Does neb yn dweud ym. Mae hynny'n ei gwneud ni'n fradwyr, meddaf yna, wedyn. Ni allaf atal y dagrau bellach. Eich chi wedi meddwl am hynny? Bradwyr! Bradwyr! Mae'r tywelwch yn llethol. Mae pawb y tu hwnt i'r agor o eiriau. Y mae'n hir a hwyr, mae mam yn gafael yn y tebot a mynd ag ei at y sinc a thywyllt y te oer I lawr twll y plwg. Yna, mae'n ail enwi'r tegell mawr o'i symud yn ôl I blad twym y ffwrn. Cyn hir, mae'n dechrau canu ac mae mam yn gwneud tebotiaid newydd o de. Dawag ei at y bwrdd. Cwyd y llawr a defnyddio'r llwy I roi tro godd ar dail te ar drwy'r twym. Mae'n tywyll pump cwpanaid o de a'i hymestyn un I bob un ohonom gan roi'r te cryfaf o flaen dad. Yna mae'n eistedd wrth y bwrdd. James Caldicott, meddai hi o'r dad. Siwt I ni we? Gwas bach ond gwas pwysig, mae tefa dad. Iddo fe yw'n mynd a siec y rent unwaith y flwyddyn. Mae gyda ei swyddfa fach yn heol awst. Captain yn y fyddin slawer dydd. Mwstasian am adalau ganddo fe. Ac mae ein credu y gallai drin pobl fel ym un. A Charles Maurice? Erioed wedi cwrdd ag e, meddai dad wedyn. Dyw'r Mistyr Tŷ ddim yn trochi sgidiau wrth gerdded ar y ceiau eu hunain. Reit, meddai mam. Mistyr Is y Gweinidog, bydd angen cael gair gyda ge. I beth, gofyn dad. Dwi'n ei mynd I weddio, ydyn ni? Mae Mistyr Is yn gwneud mwy na dim ond gweddio, a tip a mam yn siarad. Chi gyd yn gwybod faint o bwysau mae wedi cario yng ngwaith y pwyllgor amddiffyn. A fo nhw'n iddo gael gair gyda Caldicott. Nawr yfwch y te yma sydd o'ch blaen chi. Mae mam yn torri'r deisio'n fawr felen gyda jam yn ddyn dameiniad a rhoi darna'r blat pob un ohonom. Ym ychydig, mae sŵn y fyty a bwyta teisio'n llenwi'r gegin. Mae'n dechrau teimlo fel cartref yn oedd eto. Reit,
Ychod y gydroch eich dau, byddai mamwll glir bwrdd. Gareth, ti sy'n bwydio'r ffowls a'i rhoi nhw i gadw hynno. Does dim amser dy fi. Nia, dyna dy fi'n y car. Llyni mewn mam, i weld Mr Rhys, meddai, gan godi'r llythyr oddi ar y bwrdd, gwisgo'i chot a chyfed yn dalsydd i gyfeiriad y drws ffrynt. Yn noson hwnno, mae dad yn gorwedd ei hyd ar y hen soffa yn y gegin, gyda chlustog o dan ei ben. Dwi ddim wedi dweud fawr o ddim ers amser swper. Dyr ehwel, meddai mam yn dynner. Mae Mr Rhys wedi gaddo mewn diheuol aws i weld caldicot ben bor y fori. Mae llygau dad wedi cael, ond dwi'n gwybod nad yw'n cysgu. Glywes di byddwydoedd y cwrt. Radwr, meddai dad ymhen hir a hwyr, gan anadrodd yr hyn ddwydoes i. Allan ni ddim byw yn fy nghroenos. Un cam ar y tro, hywel. Mae pendantrwydd yn llais mam. Dyna siwt mae i fod fan hyn. Nawr, mae Mr Rhys yn mynd fori a does dim mwy allan ni wneud hynno, felly... Ond dyna fyddwn ni, Sian, bradwyr. Dyna'n union fyddwn ni os mae ni fydd yr man gwan yn yr undeb cri sydd yn y comer sydd y chreiad. Mae'n rhaid bod mam wedi penderfynu nad oes dim pwynt iddi geisio ar y symu gyda ei ymhellach. Ar ôl sbel hir, mae dad yn dweud y gair yna eto. Bradwyr, na beth fydd pobl yn... A dyma mam yn rhoi throed i lawr. Dyna fe, dyna ddigon. Gareth, cedraw i goed y carw a gweud wrth Jack bod eisiau fel am fan hyn. Gweud wrtho bod da fi job yn y waith dda fe, a bant a fi ar draws y ceiau. Roddodd Sian Morgan waith i ni a gasglu'r dillad oddi ar y lein ac aeth defi mas i dincran dan fonet y tractor. Yna trodd a tywel oedd yn dal ar y soffa. Rwy'n gwybod ei bod hi'n anodd hywel, ond allai di ddim rhoi'r gorau iddi nawr, meddwl am y plant. Sa'n deall y peth Sian. Lan hyd nawr, ti sydd wedi bod yn amheus ac yn garcus, ypsetio ni a fach hyd yn oed. Mae Sian yn eistedd ar frech y gadair. Rwy'n gwybod hynny, Hywel. Ofni hyn ddigwydd oeddwn ni. O'n i'n gwybod bod ni'n sefyllfa ni'n wahanol i'r ffermwyr eraill gan mae teneitiad ydyn ni. Ti'n iawn. Rwy'n ni'n wahanol. A ni yw'r man gwan yn yr ardal. Na. Mae Sian yn ôl ar ei thraed. Pai ti a chredu hynny? A phai ti a gadael i'r plant gredu hynny? Nawr bod y llythyr wedi dod. Mae teimlo'n well a dweud y gwir. Teimlo'n well? Swt o'r ddeiar? Wel, allu ddim yn ddim gwaith, allu? Na fe, mae'r Mr T wedi roi rybydd. Mae'n ceisio bwlio ni fod nifydd. Ond does dim dewis ganddo ni, Sian. Oes mae dewis, Hywel. Mae dewis i'w gael. Nid ni yw'r rhai cyntaf i gael eu bwlio gan y Mr Tir. Nid yw'r rhai cyntaf yn y cwm yma, ac nid yw'r rhai cyntaf yng Nghymru. Ac nid ni fydd yw'r rhai cyntaf wrtho'r cael ein bwlio ac i ddal ein tir. Mae sŵn fan coed y carw yn torri a dywelwch tyn y gegin wrth iddi gyrraedd y clos, a'r teiars yn trychu'n gro man wrth iddi ddod i stop. Oherwydd dyna be wnawn ni, Hywel. Dal ein tir. Lle mae'r cawr te? Mae llais Jack coed y carw yn llamu mewn i'r tŷ bron cyn iddo ar y drws. Rwy fyna neu ddilyn i mewn i'r gegin. Beth yw hyn, Hywel? Mae Jack yn sefyll uwch ben dad. Casglu dy nerth gyda frwydr efo? Jack. Mae dad yn hanner sythu le dorwedd ar y soffa. Oherwydd brwydr yw i, Hywel. A nag y brwydr newydd yw i chwaith. Mae hi'n hen frwydr. Mae wedi bod yn ymlaen ymlaen ar hyd y canrifoedd. Oedd yr hen bobl yn brwydro, a nawr ein tro ni yw hi. Mae dad yn clirio'i wddw, ond nid yw'n dweud dim, ond oes dim pall ar Jack. O dwi wedi dweud wrtho ti erioed fod un o'n teulu ni yn arfer bod gyda merched beca yn y sir hon. Falle fod ti wedi sôn am rywbeth am y peth, Jack. Mae gwen fach sleu ar wyneb mam. Wel oedd ein o fe, ac roedd e'n cadw tafan draw yn rhe Llandeilo. Roedd milwyr ar gefen meirch yn cribo'r wlad bob nos yn ceisio dyla merched beca wrth ei gwaith, ac roedd y milwyr hyn yn cael stablau a lletu gan arglwydd dynefwr yn y plas tu fas i Llandeilo. Ydych chi'n gwybod am y lle? Ydyn, Jack, meddai mam. Wel, roedd boes o dre Llandeilo yn gweithio yn y stablau, yn glenhau'r dom a phorthu'r cyffylau, ac roedden nhw'n gwrando'r sgwrs y milwyr. Roedden nhw'n clywed i ba cyfeiriad y byddai'r fyddin yn mynd yn noson honno. Wedyn roedden nhw'n mynd i'r dafan Wil i gael peint a rhannu'r cyfrinachau da'r tyfanwyr. Ydych chi'n deall? Ydyn, Jack, meddai fynnau. Ac wedyn, ar ôl cael dafan, byddai Wil yn gwisgo gŵn nos ei fam a'i roi hyddig o'r lle tân ar ei wyneb, ac yn arwain merched beca i wely gât a llosgu tolporth mewn ardal hollol wahanol. Go dda, Jack. A dyna lle roedd y milwyr yn ffilin lan y deall siwrt nad oedden nhw'n llwyddo ddal beca. Ym morth yr hyd ar bwys ni fan hyn, fe welodd beca'r gât a tollti 9 gwaith mewn 3 mis yn haf 1843. A sgolwch ar y cwm y dyddiau hyn, ni'n ôl wrth y gatiau unwaith eto. A dro hwn, nid ei wali nhw i ni'n wneud, ond ei cryfhau nhw, i gwneud nhw'n fwy diogel, ond ysbryd beca sydd yn y tir unwaith yn rhagor yn tyfu hywel. Mae dad yn nodio. Ac nid malu gatiau yn unig oedd gwaith beca,
meddai Jack mewn hwyl a drodd yr holl hanes. Dim ond arwydd o'r gothrwm oedd y gatiau'r tollbeth. Roedd Dafydd y plodion yn hala teuluoedd i'r workhouse yng Nghaerfyrddin, gwahanu gŵr a gwraig a llon tu o blant. Roedd meistri tir yn codi rhentu dychrynllid ac yn creu clodiau dros y wlad, ac yna hala beilef sy'n gymryd anifeiliad y ffermydd a llusgo teuluoedd llawd i'r llysoedd. Wel, fe safodd Beca yn erbyn y gothrwm hyn i gyd ac un pnawn o fy hyfyn yn 1843, fe ddath tyrfa 2,000 o ferched Beca i dilynwyr o gefn gwlad i feiddiannu tre Caerfyrddin. Cyfiawnder a rhyddid oedd y geiriau yn byneri. Fe ddath cwryglwyr afon tywi a thlodion y dre i ymuno nhw a llan o'r holl strydoedd, fe chwalen nhw'r gatiau ymosod ar y workhouse, a dyna beth fydd yn rhaid i ni wneud hywel, ymosod ar Caerfyrddin fory. Mae Gwein ar wyneb dad erbyn hyn, ond mae'n dal ei led orwedd ar y soffa. Mae mam yn dal ei ffen yn uchel, ond ni awr un sy'n rhoi llais i'r hyn yn ei chalon. Ddoi gyda ti, Jack, meddai hi. Mae hi bellach yn hanner dydd, dydd Sadwrn, a dyw Meistr Rhys ddim wedi cael ateb call gan Caldicod, asiant y Meistr Tir. A dweud y gwir, dwi ddim wedi cael ateb o gwbl. Aeth Meistr Rhys i'w swyddfa'n heol aws, ond roedd hi wedi chloi a dim hanes o neb yn yr adeilad. Daeth y gweinidog adref a cheisio ffonio a ffonio weddill y bore, ffonio'r swyddfa a chartref Caldicod, ond does neb yn ateb o hyd. Erbyn hyn, mae pwyllgor bris o ryw 8 o'r ffermwyr a'r gweinidog yn ein tini. Rwyf wedi ceisio fy ngorau glas i gael gafel arno, meddai Mr Rhys, ond mae wedi deflannu o'n golwg. Pa werth rhedeg ar ôl y cu bach pan ddylen ni fynd ar ôl y bwldog ei hunan? Ola Jack oed y garw. Bys i gyda ti nawr, Jack? Gofynna William Thomas y cadeirydd. Wel dim ond hala llythyr ar rannau feistr noeth Caldicod. Hwnnw o'r drwg. Mae eisiau ni weld â Charles Morris yn ei garad yn Caerfyrddin a thrafod pethau fel rhyddid a chafiawnder gydag ei. Bydd hi'n job cael gafel ar hwnnw ar blawn Sadwrn, meddai un arall o'r ffermwyr. Fe ddaw yn ddigon cloi, meddai Jack. Os bydd 7 neu 8 ohono ni ar glos y garej yn blocio eu bwmp petrolau, so nhw'n ei data yn addaw i'r golwg wedyn. Bydd tywelwch ymenid. Yna'n sydyn, roedd y gegin yn ferw gwyllt o siarad cloi, pawb wrth i 15 o dwsyn ar draws ei gilydd. Yna mae Mr Rhys yn codi law i ofyn am dywelwch. Cyn gwneud hynny, Jack, meddai fi. Rwy'n credu nad yw hi ond yn deg i ni roi un cyfle iddo, a gytunwch chi mi roi galwad ffôn iddo neu gartre ofyn iddo ail ystyried. Mae sawl un o'r ffermwyr yn craffu pen a rhwbio llaw ar un neu ddau'n myrmur yn ei gyfau a nodio'u pennau'n araf. Chwarae teg, meddai William Thomas. Mae gan Mr Rhys bwynt yma'n hyn. Allan ni ddim cael ein gweld ein bod ni cyn weithed â nhw allan ni. Dyw droi dro drwg ddim yn gwneud un tro da. Ie, bwli yw Charles Morris, ond allan ni ddim gwasgu'r bwli heb roi un cyfle teg iddo. Er nad yw'n heiddi'r cyfle hwnnw falle. Rhowch gynnig arni te, Mr Rhys. Mae Jack yn eithaf bodlon ar hynny hefyd. Does gan Mr Rhys ddim ffôn yn ei gartref, felly mae pawb yn codi'r gegin a cherdded yn dawel at y ciosg ar sgwâr y pentref. Mae tywelwch dramatig yn orffu'r gweinidog wasgu ei hunan i'r ciosg bach a phawb arall yn dal y drws yn agored ac yn ceisio stwffio'u pennau yn nes at y ffôn. Rydym yn gwylio Mr Rhys yn deialu wrth i mam ddarllen y rhifau o'r llyfr ffôn. Mae'n ein canu, boys, meddai Mr Rhys. Mae pawb yn dal ei wynt wrth i ni glywed y gweinidog yn gofyn am gael gair gyda Charles Morris. Mae Mr Rhys yn rhoi law dros y derbynnydd ac yn sibrwyd wrth foes y ciosg. Mae hi wedi mynd i'w holau o'r stydi, ond mae hi wedi fyrbyddio nag oes llawer o amser drag ei siarad gan ei fod yn warau golf y pnawn yma. Gyda'i ffrindiau Abertawe siŵr o fod, gweudda Jack, ac mae tipyn o chwerthin ar y sgwâr. Mae Mr Rhys yn codi law i'r awyr yr eildro a chymdistawrwydd llethol unwaith eto. Rydym yn gwrando arno'n cyfeirio at y llythyr at y tenant yn olffynon yn gryno, ac yn rhyfeddu, meddai fe, fod gŵr parchus fel Charles Morris yn rhybyddiau denant nad yw e fod i weithredu yn ôl ei egwyddorion. Ar ganol brawddeg, mae'r gweinidog yn gorfod atal eirau a phryn ei fod yn gallu dweud gair arall. Yna, mae Mr Rhys yn dal y ffôn oddi wrth ei glist. Mae e wedi roi'r ffôn i lawr ar ganol y sgwrs, meddai, a'i lygad fel soseri. Roedd e'n dweud yn gwrtais ei fod yn cydymdeimlo'n hachos ni, ond bod yn rhaid i ni dderbyn dyfarniad Sir Keith Joseph a dangos tipyn o barch at ei synnwyr cyfiawnderau. Parchad Keith Joseph, synnwyr cyfiawnder, gwarthus, gwarthus! Mae'r lle yn ferw gwyllt. Mae Jack oed y carw eisiau ni fynd a pheirian tyllu a gwneud tyllau peli golf ar hyd termac garej Charles Morris. Yn y diwedd, mae nhw'n penderfynu gyrru 6 o'r ffermwyr mewn Land Rovers a faniau i'r garej a bod yr rheini'n mynd heibio 3 arall ar ei ffordd. Gwell i ti, Hywel, gadw mas o hon, meddai Jack. Ond diawch, meddai dad. Fi sy wedi cael y llythyr yma. Ie,
Ond mater o ygwyddor yw hyn, cytuno Mr Rees. Gwell peidio gwneud y mater yn un personol. Mae'n amser sefyll fel un. Mae cryfder yn llais William Thomas. Rwy'n ni fel ardalwyr yn sefyll dros hawliau un sy'n cael ei othrymu. Gawn ni weld faint o golf gaeth Maurice pnaw yma. Wy'n cael mynd gyda nhw yn dwy fi dadu? Yn bilion ni a. Sadi fan hyn gyda fi ni a fach, meddai mam. Mae angen i'r merched i warchod y cwm tra bod y dynion yn gorfod gadael. Mae dad yn rhywi yn ei unfan gan droi ben yn wyllt i edrych ar y gart. Mae honno'n edrych yn gadan, ond mae rhyw ias yn cerdded yr hyd fesgon cefni. Fydd y llythyr sydd ar fwrdd y gegin ar bygythiau gan y meistr tîr yn ddigon i agor y gart i'r lori. Rwy'n edrych ar swyddo gwab o'r tawe. Mae fel cu a chanddo ddwy gymffon nawr. Rwy'n gallu weld yn sgwario'i ysgwyddau a sythu gefn yn bwysig. Mae hyd yn oed yn cerdded at y gart sy'n arwain o'r clos at cae cwningod ac yn llygadu'r gadwyn. Gart cae cwningod. Fi yw capten y gart hwnna. Mae'n rhaid i mi wneud rhywbeth. Does gen i ddim syniad beth i'w wneud, ond mae fy'n rhaid wedi meddwl drosof. Rwy'n rhedeg at wal y clos a hanner dringo, hanner llamu i'w ffen ac rwy'n glanio yn y cae. Rhedeg draw at y gart wedyn a sefyll y tu ôl i'r gadwyn sy'n ei dal yn sownd wrth y polen yn y ddaear. Ho, a beth yw dy gêm di, boi bach? Meddai swyddog gofartawa gyda wen gwawdled ar ei wyneb. Dwi fi ddim yn gorfod dweud na gwneud dim. Dyma mam yn rhithro ar draws y clos fel saith. Gadewch lwnydd i'r prwt, gweudd y mam nerth ysgyr neu ffen. Os ych chi eisiau ffeit, dewch ata fi, gwboi. Sian fach, meddai dadau law ar ei dalgen. Nes gyda ni ddim ffordd y rhwystro nhw ar hyn o bryd. Bydd yn rhaid i'r lori yna ddreifiodd dros y ddwy goes hyn cyn y caiff i fynd drwy'r gat i'r cae, meddai mam wrth y swyddog. Glwsoch chi'r gŵr, meddai'r swyddog yn oeraidd. Nid chi pi ar ffarm hon ac mae Mr Tyr eisoes wedi. Mae'r Mr Tyr wrth i'n cnoi cil ar bethau ar hyn o bryd, meddai mam. A bydd yn ail feddwl, rwy'n siŵr o hynny. Y neges yw ni wedi dderbyn, meddai'r swyddog eto, gan ddalen papur o'i flaen, yw bod yn rhaid parchu'r gyfraith a chledo'r hewl o'n blaenau i ni gael mynd ar y tir. Rwy'n gweld dad yn troi gefn a mynd eistedd ar step yn y drws ffrent gyda'i ben yn ei ddwylo. Erbyn hyn, mae ni a fach a defu gyda fi y tu ôl i'r gat ac mae mam yn sefyll o'i blaen hi, yn rhoi hunan rhwng y swyddog a'r lori ar ffin i'r cae. Meiliad neu ddwy ansicr yn mynd heibio. Yna, rydym ni'n clywed corn yn canio bell a sŵn injan yn rhyfio'n wyllt. Ychydig eiliadau eto ac mae Land Rover Jack yn sgrychian i'r clos gyda cherig man yn tasgu o'i olwynion. Cyn fod yr injan wedi diffodd yn iawn, mae Jack mas o'r Land Rover ac yn gweiddi dros y clos. Mae'n tynnu llythyr nôl. Dyw Charlie Boy ddim yn ystyr y rhywbeth na i ti, Hywel. Dyma dad yn neidio ar ei draed fel ebol mis oed. Ddim caniatâd ati felly i ddod ar ein tir, meddai wrth y swyddog bach. Na'r mas o'r clos yma cyn fy mod i'n holli'n hymer. Mae ddwy gynffon y swyddog wedi diflannu rhwng ei goesau erbyn hyn. Rydym yn dod dros y gart a chlosio o gwmpas dad i weld y swyddog yn cilio yn ôl i'r lori a'i baglu am Abertawe, daw Jack atom. Taw ein byw i fod yn gant wylai byth bnawn fel heddi, meddai e. Os te yn tebot, dewch i mi weid wrthoch chi siwr buodd hi. Bwrdd llawan iawn sy'n y gegin, erbyn bod Jack ar ei ail baned o de. Cafodd fodd i fyw yn disgrifio 8 fan a Land Rover yn glynio fel haid o fraen ar glos gared Charles Maurice ger Cerfyrddin. Fe wnaeth jam o draffig y garej ar unwaith gyda dim ond un bwlch er mwyn gadael i'r rhai o ddeisoedd wedi llwythau ceir a phetrol fynd oddi yno. A phwy basodd y foment roedd y car rôl yn gadael ond lori scrap Joe O'Connor, meddai Jack yn chwerthin fel clown. Fe redes i'r hewl o'i stopo fe. A pham ddeallodd e beth oedd yn digwydd, fe ryfysodd e gair bwlch ar unwaith. Daeth bachgen o'r garej aton ni wedyn a gofyn os o'n ei moyn diesel neu rhywbeth. A wedodd William wrtho fe na fydda neb yn serfo diesel na phetrol. Na ffacedio bwlos hyd yn oed, nes byddai'r bos yn cyrraedd. Roedd ar y ffôn ar ei union, meddai Jack, ac mae'n rhaid ei fod wedi creu darlun clir o'r sefyllfa herwydd roedd Maurice yno mewn llai na 5 munud. Cwmpodd y geiniog yn gyflym mae'n rhaid, ac roedd y meistr tir yn gweld y byddai y Brynhawn Sadwn yn costio'n ddrud iawn iddo os na allai gael gwared ag 8 ffermwyr crac yn eithaf cyflym. A jyst i roi petrol ar y tân yn tyfe, meddai Jack yn chwerthin eto ar ben ei joc ei hunan. Dyma Joe Scrap yn gweud wrtho fe fod ganddo fe ddoi funed i wneud ei benderfyniad cyn y byddai fe'n dwmpo'i llwyth o scrap yn y fynedfa a mynd adre. Roedd Maurice wedi ceisio dweud nad oedd ei fygwth fel hyn ddim yn mynd i ddwy'n ffrwyth, ond ti sy wedi bygwth y denant. Dyna wedodd William wrtho, meddai Jack yn cael blas ar adrodd y stori. Ac wedyn wedodd William wrtho fe, os wyt ti eisiau bygythiau teidi, wel dyma fe. Rwyt ti'n rhoi rhyddid i'r tenant i ddilyn ei egwyddor ei hunan a gwrthwynebu Abertawe, neu bydd 34 o ffermwyr cwm gwendraeth bach yn boicotio dy garej di. Yn fwy na hynny,
Byddwn i'n cael cyfarfodydd o ddoi un ffermwyr drwy sir gar gyfan a bydd holl ffermwyr y sir yn ymuno yn y boicot. Beth yw boicot? Gofynnon i a. Pallu gwneud dim ag e, esbonio mam. Gwrthod prynu dim yn y garej, gwrthod siarad ag e hyd yn oed. Aeth e'n wyn, meddai Jack, ac roedd Joe Scrap wrth ei fodd ac yn gwneud Maurice fod yn gwybod popeth am foicotio oherwydd mae yn y werddon. Dau funud gymerodd hi wedyn i'r meistr tir fwyd ei fod yn tynnu fygythiad yn ôl. Roedd hi'n rhydd i ddal dy dir felly, Hywel. Mae gwein fuddigol eithus ar wyneb Jack. Diolch byth, meddai dad. Fyddai'n gas gen i orfo bod yn... Paid a dweud y gair, Hywel, meddai mam. S'mon ni moyn ei glywed ar yr eiliwyd hon beth eto, a dyna ben arni. Dal hwnt y Gareth. Gôl adlan dros Gymru fydd hi. Mae Anto minnau'n ymarfer ein ciciau ar gyfer ein gêm ar ôl ysgol ganol wythnos nesaf. Masor yw Anto, ac rwy'n fynnau'n chwarae cefnod y tîm dan 12. Dyw'r bel ledr yn lan o'i droed, ond mae'n taro'n erbyn y postyn, ac mae hwnnw'n torri'n ei hanner. Ac yna, dyma'r traws i lawr gan holltu ar ben y wal. Mae'r ddau ohono mae'n edrych â'n cigau yn agored am eiliad. Mae'r coed yma'n bwdwr bachan, gweddai Anto, pan ddaw at ei hun yn dechrau chwerthin. Dyw'r ddau ohono at y wal i weld beth yw hanes y pist. Dau bolin pren go arw wedi gosod mewn peips clai yn y ddeiar wrth wal y clos yw ein pist rygbi. Gall Anto ymarfer ei giciau adlam o ochr y clos i'r wal a gall afunnau ymarfer cicio'r ddeiar o'r cae ar yr ochr arall. Mae'n gweithio iawn fel arfer a does dim llawer o ffenestri o fewn cyrraedd. Tadgu gododd y pist, a hynny pan oedd Anto afunnau'n dechrau siapo fel chwaraewyr pan oedden ni'n rhyw 8 neu 9 oed. Aeth a fi'r cwm gwyllt, fel y galwaid lle, a thorri boncyffion o ben collen. Mae clwstyr y goed union yn tyfu yno, ac yna dyma'n ni'n ei llusgo'n adref i'r oen sown gyda darnau gwerig yn y peips clai a hoelio traws drwy sefyll ar ben y wal. Cafodd Anto afunnau oriau o hoel yn ymarfer o bopti'r pist, ond roedd hi'n amlwg ei bod hi'n amser cael coed newydd erbyn hyn. Cyn bo hir, mae Anto minnau'n cario llu fwa a bwell fechan ac yn cerdded lan yr hewl o ddolffynon. Rhyw hanner milltir o'r ffermdi y mae'r cwm bach coediog lle mae Nant yn llifo i lawr y llechwedd cyn ymuno ag afon gwendraeth fach. Yma roedd tasgu yn dod â fi pan oedd angen ffon gerdded neu bolion ffa yr ardd, neu bystrygbu wrth gwrs. Chi pi ar coed yma? Hwlai Anto wrth i ni ddringo dros gamfau'r llwybr sy'n arwain rhwng y coed. Na, ti'r comen yw cwm gwyllt. Dyna oedd tasgu neu ddweud wrth ei bob amser, y tip afynnau. Mae gan bawb yn yr ardal hawl i ddefnyddio'r lle. Dyma sut bod cystal coed yma, yn ôl tasgu. Roedd y boncyffion yn cael eu tocio'n gyson a mwy o dyfiant union yn cynghenni o'r gwreiddyn. Weled i bolion go dda, mae'r ddau ohonom yn cerdded ar hyd y llwybr ac yn llygadu'r tyfiant o'r gweilod i'r brig. Coet un, meddai Anto, o'r sylwi ar bren union, ac mae un bach yn y fan hyn a wnaeth draws iawn, meddai fynnau. Rwy'n ceisio cofio gwersi tadcu o'r drin yr arfau, torri modroi o rych o gwmpas y bôn gyda'r fwyell i ddechrau, ac yna mae Anto minnau'n tynnu un ym mhob pen y llif fwa ar ôl penderfynu bag y feiriad y mae'r coedion yn cwmpo. Tocio'r cynghennau gyda'r fwyell fach a thorri'r brig main i ffwrdd, a dyna ni. Ymen rhyw hanner awr, mae'r ddau ohonom yn llusgo'r polyn yr un yn ôl am ddolffynon, ac mae gen unnau draws darfysgwydd. Hanner awr arall ac mae pist, gweddol syth, wedi cloi yn y peips clai, yn weddol union, ac mae'r traws wedi hoelio yn ei le. Mae'r ddau bolen yn dod i mewn at ei gilydd bachan, meddai Anto wrth graffu at arongl y pist. Gorau gyd, Anto. Mae'n ei gwneud hi'n anoddach cael pêl rhyngddyn nhw, ac felly mae nhw'n well ar gyfer ein ymarfer. Dyna lle rydym am sfel wedyn yn cicio'r bêl mor uchel ag y medrwn yn ôl ac ymlaen o'r clos i'r cae. Hei, mae'r ein yn bisgo dda bachan, meddai Anto wrth daro'r bêl yn glec yn erbyn y polen eto, ond heb ei chwalu'r tro hwn. Ar hynny, mae wyneb cyfarwydd yn troi mewn i'r hewl i glos dolffynon. Terry, siwmai! Mae Mick yn ei ddilyn yn ffythlon ac mae'r got fawr gyda'r pocedi dyfnion amdano. Lan y lawr fel y gwelyd i. Nes ti ddim cerdded yma bob cam o fynydd y garreg, does bosib? Roedd dad yn mynd ar lori bontantwn i mofyn llwyth o sgrap a gerddes i'r anodd yni ar hyd yr hewl y troen. Mae Spark yn y llygaid o dan y cap glan. Hei Anto, dyma Terry oedd ar sgrap. Ti'n cofio fi'n sôn wrth y ti amdano? Jiw, mae yn fain, meddai Anto gan edrych ar Mick. Mae esennau yn gwmwys fel telyn. Y main sy'n hela, fel wedys i o'r blan. Mae gwein chwareus ar wefusau Terry. Allai ddim gadael i ti fynd ar ddolydd yr afon, meddai fynnau, ond roeddwn i wedi cael syniad da yn sydyn. Mae pawb yn y cwma a'r bigau draen ar sydd cwrt yng Nghaerfyrddin rhoi waran ti gerbydau beth yw fynd ar ein tîr ni heb ganiatâd a heb rwystyr, ond mae gen i le bach braf i ti a Mick fynd i hela. Ie,
Roedd ni'n clywed nad oedd pethau wedi mynd yn rhy dda i chi'n y dre, meddai Terry. Roedd yr ymdaeth yn wych, yn doedd y Gareth. Mae Ianto yn cael ei bug i mewn i'r gwrs. Roedd tyrfaoedd ar hyd ochrau stryd yn ei cefnogi ni. Ond siom yn y cwrt, meddai fynnau. Mae'r gyfraith ar hyddi tu ôl i gyngor Abertawe nawr. Dyw hynny ddim yn gwneud mai nhw sy'n iawn, meddai Terry'n dawel. Eitha reit, mae Ianto yn dechrau tanio nawr. Mae cryfder a chyfiawnder yn ddoi beth hollol wahanol, fel mae Dad yn ei weud. Tywaith, meddai fynnau. Mae'r cwm i gyd yn nerfus, yn aros confoi o beiriannau a sgwad o heddlu yn cledio'r ffordd un yn nhw. Mae rhywun ar sgwar yr eglwys yn cadw golwg drwy'r dydd. Mae patrols ar yr hewlydd bach i gyd. Felly clychau gael eu seinio unrhyw awr, a byddwn ni gyd yn gollwng gwybynnau ni'n ei wneud a mynd i warchod y gwytiau. Rwy'n ni'n gallu gweld pobl yn pipo drwy'r cyrtyns arno i pan mae'n ni'n cyfel am drwy langen deir, meddai Terry. Byddai gweld eithrin ar gael dolfynon yn ddigon i fyddin y cwm gael ei alw a wele ti'r un gwningen o hyd i sil y pys, ysbolniaf. Bydd peryg i ni ddechrau reiat yma. Mae golwg siomedig ar wyneb Terry, ond mae gen i gynnig arall i'w roi. Cedi lan y ffordd rhyw hanner milltir ac ar y wyth fe wele di gymfa a mynd athi i lwybrau cwm gwyllt. Tŷ'r comyn yw e, ac mae'n rhy uchel ac yn osod i beiriannau fe'r tywe. Mae lle'n berwi o gyningod o ran reifer llwyni cyll yno. Nod a diolch a bant a Terry a'i gymorth yn yr helfa. Y cwm uchel, meddai Anton Fyfyrgar. Dyna lle ti'n ei halar e. Yn union fel mae pwyllgor am ddiffyn y cwm yma'n ceisio halab ar tawel anu'r mynyddau godi ei cronfa ddŵr. Mae'r geiriau yma'n troi'n fy meddwl unnau am ddyddiau o'r ôl hynny. Ar ôl ysgol un prynhawn yn yr wythnos ganlynol, mae ni'n cyrraedd gartref a'i gwynt yn ei dwrn. Mr. Rhys y Gweinidog, meddai a'i bwchau'n gochion ac yn ymladd am wynt i adrodd gweddill ei stori. Be sy'n bod arno fe? Hola mam. Does dim byd wedi digwydd iddo fe, ofse? Nagos. Mr. Rhys eisiau bawb sy'n ar gael ddod i'r pentref. Mae criw teledu yno, cameras a fan mawr a dyn gyda microffon. Be sy'n mlan te? Gofynna Defi. Mae nhw'n gwneud raglen newyddion am Langhendeir, a mae ffeiti achub y cwm. A beth mae nhw eisiau ni wneud? Hola fynnau. Mae nhw eisiau'n ffilmo ni'n paratoi am ddiffyn y llir ag boes Abertawe. Dangos beth fydd yn digwydd pan fydd y peiriannau archwilio yn cyrraedd. Mae nhw moyn gwybod ein cyfrinachau ni felly, meddai Dyfyn am heis. Na, eisiau dangos pa mor benderfynol i ni, meddai Mr. Rhys, yw ateb ni a. Cyhoeddusrwydd, ychwanegodd y mam. Mae hwnnw'n air mowr y dyddiau hyn. Mae ni am fynd i'r pentref, wrth gwrs, ac a fynnau gyda hi gan alw heibio Ianto ar y ffordd. Mae Mr. Rhys yn trefnu bod ni yn rasio'r sgwâr Llangadein ac yn gweithi, mae Abertawe ar ei ffordd ma, mae nhw yma. Mae Jack Smith y post wedyn yn mynd nerth ei draed i'r eglwys i gannu'r ddwy gloch yn y tŵr, a dyna pryd bydd drysau'n agor a thyrfa'n rhedeg i greu rhengoedd o boptu'r brif hewl drwy'r pentref i gadw golwg ar y drofnidiaeth. Rydym ni'n gorfod gwneud yr un peth sawl gwaith ac yn y diwedd mae gŵr tew barfog yn dweud ffain. Am ryw reswm, roedd Jack Coed y Carw yn galw'r dyn tew hwnnw oedd yn ffysiannau o'i gwmpas drwy'r amser yn cnoc y dorf. O, un felly oedd e, mae mam yn chwerthin. Pen gwag, dyna oedd ei Jack. Ti wedi'n gweld un crasu bara ni a? Pam ddydd torth bron yn barod i ddod o'r ffwrn, byddai'n ei throi drosodd eich hiro gyda fe norn fel hyn. Mae mam yn cnocor fwrdd y gegin. Os oes sŵn gwag yn y dorth, mae'n barod i ddod o'r ffwrn, ac mae llawer o bobl enwog o'i pennau nhw'n hollol wag i'w cael hefyd. Dyna i pam oedd Jack yn ei alw fe'n cnoc y dorth. Yna, mae nhw'n cyfwel Mr. Rhys, aif ni amlaen ei stori. Rwy'n ei glywed yn dweud, mae'r adalwyr yn gadael gyda'i gilydd. Dyn ni ddim yn mynd i blygu i ddeddf gwlad. Fyddwn ni ddim yn ei fyddhau i'r chymyn y llys. Mae sawl ffermwr wedi dweud ei fod yn fodlon mynd i'r garchar cyn y gwnaeth ei ganiatau iddyn nhw archwilio'r dir. Nid ei thafwyr penboeth ydyn nhw. Dim ond pobl gyffredin sy'n ddewr a phenderfynol wrth weld y bygythiad hwn i sarnid tir a boddi elwydydd. Mae'r criw ffilmio eisiau dod â chamerau i gael lluniau o rai o'r gatiau i'r hewlydd y cwm ar ôl hynny. Mae'n wrth ei boddau'n ffilmio'r cadwyniad cloion, yr rhwystrau a'r sgrap. Mae Jack Coed y Carw yn troi gap y tîn ôl ymlaen ac yn neidio dros y gât a un o'i geiau ef. Yna mae'n dal yn sownd yn y gât ac yn dangos sut y bydd yn trwystro swyddogion Abertawe, neu'r hyddlu, neu'r fyddin os bydd rhaid, rhag torri'r cadwyni a symud y rhwystrau. Ond falle mae Ianto ei hunan yw sir yn y ffilmio. Mae rhai eisoes wedi cymharu cwm gwydraeth fach a chantra'r gweilod, ond cymharu er mwyn dangos bod pethau'n wahanol yn ei cwmni. Nid chantra'r gweilod yw Llangadeir yw'r slogan. Y prif reswm pan mae hanes y ddau lein wahanol yw bod Seithenyn, y gwyliwr ar y tŵr yng Nghartre'r Gweilod, wedi mwynhau ei hun yn yr ormodol yn eneithio'r briodas ac wedi anghofio meddyletswydd i gadw llygod ar y tywydd, y tonnau a'r llanw. Yn Llangadeir, mae gennym ni hanner cant o wylwyr ar y tŵr.
Er mwyn y cwmni teledu, cafodd Ianto fynd I dop tŵr yr eglwys ac chael ei ffilmio'n craffu'r pellter ac yn cadw llygaid am gonfoi o Abertawe ar hewlydd y cwm. Wedi bod wrth y gwaith o ddifri am rhai eiliadau, roedd yn troi at y camera ac yn dweud, nid seithennu'n cantlo'r gweilod sydd fan hyn ac ni fi llangandeir ar weilod llyn. Oeddi ti'n barod? Ready for take one? Mae cnoc y dorth yn ei ofyn. Mae Ianto'n actio'r craffu'r gorwel yn wych iawn, ond pan ddaw'r amser iddo ddweud ei linell, yr hyn ddaw o'i geg yw, nid seithennu'n sydd yn y llyn ac mae llangandeirn ar ben y bryn. Cut, cut, gwedd a cnoc y dorth yn flin ac mae'n rhaid I Ianto roi cynnig arall arni. Nid seithennu'n sy'n byw fan hyn ac mae llangandeirn yn hollol syn. Cut, cut, arall gan cnoc y dorth. Tri chynnig I Ianto yw hir wedyn ac mae'n dweud ei eiren gywir y trydydd tro. Cawn ni'r plant ei ffilmio'r ben cloddiau ac ar ben gât yn cynnyrthwyo yn y gwaith gwarchod. Mae angen pawb yn y frwydr hon o'r plant ma'n i'r hen bobl, meddai'r gohebydd wrth y camera. Fel y mae'r criw teledu'n gadael, mae dyn papur newydd a ffotograffydd yn cyrraedd. Mae nhw wedi dod bob cam o Lundain a bydd ein hanes a'n lluniau yn y papurau cyn bo hir. All pobl ddim llai na chyd ymdeimlo ni, meddai Mr Rees, a bydd pawb yn gweld bai mawr ar Abertawe. Ond ar ddiwedd y cyffro, mae Mr Rees yn cael sgwp. Wedi'r deithiau I gyd gilio'r cwm, mae'n ein galw at ein gilydd ar sgwâr Llangadeir ac yn diolch I ni gyd am roi ein hamser I hybu'r achos. Ac mae'n gyfynu bwt o newyddion i chythau nawr, meddai ef. Ewch adra, dwedwch wrth bawb yn y cwm. Cyn yma, roedd y gohobydd yma wedi bod yn cofod un o swyddogion Abertawe, ac mae hwnnw wedi gadael y gath mas o'r cwd. Fe wedodd ei wrth y gohebydd mae rhywbryd wrthnos nesaf mae nhw'n dod i'r chwilio tîr cwm Gwendrau. Wthios nesaf, dyma pryd y bydd y frwydr. Ewch adra I baratoi. A chofiwch edrych ar y news ar y TV, meddai cnoc y dorth. Roedd rhai o'r plant bach yn llefen, meddai ni wrth y bwrdd ten o Swyner. Mae hi wedi bod yn adrodd hanes William Thomas yn ymweld â'r ysgol heddiw ac yn paratoi'r plant I fod yn rhan o'r ymdrech I warchod y cwm. Roedd wedi sôn am y gatau wedi cloi a'i amddiffyn gyda hen offer. Mae argae o sgrap Haearn yn gwarchod cwm gwyndraeth fach, oedd ei eiriau e. Wedyn oedd wedi pwysleisio bod gan bob un ohonom rhan i wneud yn ymddiffyn y cwm pan ddoi confoi Abertawe I geisio gwythio'i ffordd I gael mynediad I archwilio'r tir, ac roedd wedi gorffen drwy ddarllen y penillion hyn o flaen y dosbarth a rhaid copi bob plentyn fynd â nhw adre diwrnod hwnnw. Brof y mifyd. Bydd wylo hir ac alaeth, a dig mewn mwyn gymdogaeth. Os daw troseddwyr hi ar dro I foddi bro cwm gwendraeth. Os deiant yn amfore, a'i geir o unau'r tawe, cant groeso di bryn gwy'r sir gar cyn cyrraedd sgwâr y Llandre. Y byd a wel heb oedi, mae clo sy'n dal y clwydi. O byrth panteg hyd borth yr ryd, peiriannau drud sy'n trydu. Na fyddai lle I alltyd, na bad ymrof y mifyd, na chronfa ddŵr ar ffurf o fai I beri gwaed ac adfyd. Cysigrwyd nod a nwydau, ac un o'r holl enwadau, Un roi ein stad i'r osel ddeil dan arwydd sel y tadau. Mae galwad dair gwyliadydd, a marwyr dewr o'r newydd, cyn roddi ynys werth dan lu, clywch uchel gri y clochydd. Ie, falle fod yr rhai bach yn llyfen, meddai mam ar ôl saibfer, ond mae'r fath beth a llyfen yn ddewr hefyd. Mae geiriau fel yna'n cyffwrdd y galon, ond maen nhw hefyd yn rhoi Haearn yn ein gwaed ni, I ni'n gwneud ni'n gryfach ac yn fwy penderfynol. Eitha reit, Sian, cytuno dad. Nid dim ond o gwmpas y gatiau mae Haearn yn y cwm yma erbyn hyn. Mae e'n asgwrn cefen ac yngweithiennau pawb sy'n byw yma hefyd. Ail edrych ar amddiffynfeidd Haearn pob gât rin i'n ei wneud ar y sadwn. Hir yw pob ymaros. Allai ddim cyfru sawl gwaith y mae pen un ohonom yn codi ac yn edrych ar hyd yr hewl I gyfeiriad y pentref. Mae'r cypelin llawn ar y sil a phawb yn dweud bod y canu'n ymynain codi'r to ym mhob gwasanaeth. Mae'r cwm I gyd yn dal ei wynt. Sa'n ni'n mynd i'r ysgol heddi, meddai wrth y bwrdd brecwas fwrdd y llun. Paid a siarad dwlu grwt, dwrdio mam. Does neb yn gwybod pryd y bydd y confoi yn dod yma. Fe allu ddod yma unrhyw ddiwrnod wythnos, ond fe allu ddod heddi. Dy fam sy'n iawn, Gareth, meddai dad. Dim ond hyn a hyn o gyfreithiau allan ni torri ar yr un pryd. Wel, os wela I fod ceir Abertawe yn cyrraedd y pentre, fe fyddai'n dod drwy gat yr ysgol ac I lawr y llwybr at yr eglwys wap, meddai ni, a dyna ben arni. Chwarter awr wedi hynny, rwy'n eistedd ar fysedd ar y bws ac yn codi llaw ar mam sy'n myngwylio ddrws y tŷ. Ymhen ychydig, mae'r bws yn aros ar bwys gât coed y carw lle mae Ianto'n aros amdano. Yn sydyn, rwy'n neidio'r fy nhraed ac yn rhedeg i'r blaen at y dreifer.
Stem ysgol I ni heddi, meddai fwrth hwnnw gan roi naid I lawr o grisiau. Hoi, gweithio'r gyrwyr ar fy hwl. Dyda gloi, meddai fwrth ianto, a fant ar ddau ohonom fel wancio di glos coed y carw a heibio cefn y beidi'r siadwair. Beth nesaf, hwlaf ianto ar ôl I ni orffen chwerthin fel dau ffwl oedd glywed geir y bws yn clirtan a'r cerbyd yn chwarnu lan y cwm ar y ffordd i'r ysgol. Beth am mynd I siopa pentre a chadw llygad ar bethau? Os arian dyti? Os, meddai Anton Betris. Arian cynno mae'r wythnos ydy fe? A fyne, dyre. Rydyn ni'n gadael yn bagau ysgol a'n cotiau yn y shed wair ac I lawr â ni I lang yn de. Sgwl, meddai Anton gyffroes. Mae un o geir boes y teledu o flaen cartre Mr Rhys y Gweinidog. Rydym yn gweld Mr Rhys yn siarad ar gŵr diethyr ar ben y drws. Mae'n amlwg fod y Gweinidog yn gyffroi gyd ac na all fyw yn ei groen er mwyn cael gwared ar boi'r teledu. Mae hwnnw'n gadael o'r diwedd ac mae Mr Rhys yn rhedeg o'r tŷ heb gael drws. Mae'n anelu'n syth at y cios teleffon cyhoeddus sydd wrth ei gartref. Gallianto fyna ei weld yn codi dibynnydd y ffôn ac yn deialu, gan raro'i fysedd ar y gwydr yn ddiomynedd wrth aros I rywun ateb y pen arall. Mae'n rhoi naid yn tapio'r ffôn ac yn deialu drwy chefn. Yr un perfformiad eto, ond mae'n amlwg ei fod yn cael trafferth I gael ateb. Yn ei rwystredigaeth, mae'n taro'r dibynnydd yn ôl yn ei gryd ac yn rhedeg mas o'r cios gyfal dais rywun ar y stryd. A dyna pryd mae'n ei gweld ni. Hoi, chi'ch dau, yma gloi. Mae Anton fyna'n edrych ar ein gilydd fel bychgen wedi bod yn dŵg gyda falau, ond mae'r Gweinidog wedi rhedeg I lawr y llwybr at y gât yr ardd erbyn hyn. Gollodd y ddau ohonom ni'r bws i'r ysgol heddi, yn ceisio meddwl am gelwyddau golau sy'n dal dŵr, ond does gan Mr Rhys ddim diddordeb yn y ffaith ein bod yn wared triwant. Gloi, Frank Bevan o gwmni teledu ta UU oedd hwnna. Mae'n cadenhau bendant fod cybydau'r peirianwyr ar ei ffordd yma. Rhedwch I ffarm y Llandre a gweidwch wrth Arwyn Richards am fynd lan yn ei bicap i'r Arneges I William Thomas. Gweidwch wrth am ffonio I gyndwgiol. Pawb I lawr i'r sgwar cyn gyntaf ag a bob modd. Mae'r Gweinidog yn cyrlamu'n ôl i'r ciosg I ffonio ffermwyr eraill. Wrth rhedeg ar hyd y stryd I roi'r Arneges I deulu ffarm y Llandre, mae gŵr tafarn y gof yn edrych yn syn arnom ni. Ffoniwch bawb, gweiddaf arnom wrth basio. Mae Abertawer ei ffordd yma. Yn y cefn rydym ni'r plant y tro hwn. Erbyn hyn, mae un o'r gloch ac mae rhesi o ddisgyblion yr ardal ar draws heol dŵr o dan yr eglwys yng nghanol pentref Llangadeyn. Rhyngoedd o ddynion mewn cotiau llais a chyffiau brethyn sydd ar y blaen, yn yr gwragedd hun yn ei sgarffiau a'i hetiau ac yna ni'r plant a'r mamau ifanc gyda'r prams yn y cefn. Bws yr ysgol wedi ffili cyrraedd pen ei thaith i fita, gofynnodd mam a'i thafod yn ei boch wrth syni ein gweld ni yno. Rhedodd hi mas o betro, Mrs Morgan, a tyfo ianto. Wel dyna lwc, meddai dad. Gawch chi fynd adre ar eich union I wneud y gwaith cartre na sy'n fod mewn fori. Ac ar hynny, mae dyrfan tyweli wrth I ŵr ar fot o beic ar eddys gwar. Mae'r confoi ar hewl Cyrfyrddin, rhyw ddwy filltir o Langendein, meddai Alfred Thomas, capel, sydd wedi bod yn sgwtio yn ôl ac ymlaen ar hyd hewlydd y cwm ar ei fot o beic. Mae nhw wedi aros fan ni I drafod tactegau siŵr o fod. Mae nifer o geir yno, Land Rover, lori yn llawr peiriannau ac un car heddlu. Cer nôl I gadw golwg, meddai William Thomas wrtho. Gan bwffian fel stema'r drws y gar. Mae Mr Rhys wedi sefyll o'n beinau a dweud fod yr awr dynged fynol yn ein hanes wedi cyrraedd. Dwedodd wrthym ni am ddylan gadarn a ffeidio gofni. Does dim angen I ni ddefnyddio grym na thrais, meddai, ond mae'n rhaid gwneud popeth I rwystro'r gelyn rhag cael mynediad i'r tir. Ychydig cyn dau o'r gloch, rydym yn clywed motobeic Alfred yn trio yn ôl I gyfeiriad sgwar yr eglwys. Mae nhw wedi ailgychwyn, fe fydden nhw yma mewn dim. Mae Jack Smith yn rhedeg I ganu clychau'r eglwys. Mae pawb yn cyfeirio at hynny am flynyddoedd ar ôl y digwyddiad. Roedd yn brofiad wnaeth gyffwrdd ag ysbryd pob un ohonom ni. Mae'r babanod yn eu plams yn dawel, hyd yn oed, a dim ond sŵn dwy gloch yn llenwi'r awyr. Dyma'r clychau fi'n galw pobl yr ardal i'r llan i ddathlu mewn priodas ac I alaru mewn angladd, a dyma'r clychau'n awr sy'n ein galw i'r gad. Mae'n deimlad cysegredig, fel canu emyn mewn mynwent, fel gwrando ar ddain dweud eu haddunedau priodas. Mae'r clychau'n canu a mae'n diletsoedd ni at y cwm. Draw sŵn y cerbydau nes. Fel hyn oedd hi pam oedd pobl yn gwrando'r sŵn awyrennau'r gelyn yn dod yn nes at Abertawe adeg y rhyfel, meddai Anto wrtho fi. Cyn I mi ymateb, mae'r confai wedi cyrraedd sgwâr y pentref. Rydym yn symud o'r neilltu er mwyn gweld I ble maen nhw'n anelu, oherwydd eu cadw oddi ar y tir, nid eu cadw oddi ar yr hewl yw ein busnes ni, meddai Mr Rhys. Maen nhw'n mynd am lan yr ynys, gweddai rhywun. Ar ei hôl nhw gloi! Dewi Thomas. Ffermwr gylanodd ynnes yw'r un o'r rhai cyntaf I gyrraedd ei gar. Ar hynny, mae'n sefyll o thrws y car yn chwilio'n wyllt am ei oriadau er mwyn tanio'r injan. Daros o'r beth eriod, fe wedi colli falldweddi mewn ffarni, gweudda Dewi ar draws y sgwar. Gloi, ar gyfen hwn,
meddai Aldred gan wneud lle iddo ar gefn ei fot o beic. Mae'n dim mae'r beic yn pasio'r confau cyfan ac ry'n ni'n clywed wedi hynny bod wedi cyrraedd gart glan yr hynny sy'n flaen. Ry'n ni'n clywed ar ôl hynny hefyd mae y tu mewn i'w garoedd allweddi Dewi Thomas ar hyd yr adeg. Mae'r ceir yn trio heibio i ni am faes y gard ac mae anto mae'n ein rhedeg nerthyn traed. Pam gyrraeddwn ni gart glan yr hynny, mae fel Waterloo yno. Dwy res yn wynebu gilydd cyn i'r rhyfel ddechrau. Mae anto mynd ein dringo i ben y clawdd er mwyn cael gweld yn well. Gallwn weld Dewi'r ffermwr y tu ôl i'r gât ac wedi dringo fel ei fod yn sefyll ar yr ail ffôn. Mae'n ysgwyddau'n llydan a uchden yn gwneud iddo edrych fel cawr penderfynno. Mae'n cael ddwrn ac yn rhoi llon pen i foes Abertawe. Mae rhyw beiriannydd a chyfreithiwr Abertawe yn ceisio dal pen reswm ar ffermwr, sydd erbyn hyn wedi crynhoi'n ddwy reng gadarn wrth y gât. Mae Cap Jack Coed y Carw wedi droi tu nôl ymlaen yn barod am y rown gyntaf. Mae 5 neu 6 o frichiau yn pwyso ar y gât ac yn gafael yn dyn ynddi, fel dynion ar fin boddi wedi cael gafael ar dal mawr o bren yn y môr mawr. Mae rhywigen o weithwyr Abertawe yno, rhai ar gyfer y lori erbyn hyn, ar nifer o'r heddlu. Mae cyfreithwyr Abertawe yn ceisio darllen waran llys Caerfyrddin sy'n rhoi perffaith ryddid iddyn nhw symud unrhyw rhwystr sydd o'r blaenau yn eu gwahardd rhag mynd ar y tir. No, gweudda Dewi Thomas. Der mlaen, rho gynnig arni, meddai Jack. We shall have to move them, meddai'r cyfreithwyr wrth yr heddlu, ac mae'r ddwy fyddin yn closio at ei gilydd. Mae tipyn wthio thynnu wrth y gât. Ar hynny, dyma lwyth o wellt a drelar yn cyrraedd ochr arall y gât. Dyma dynion yn gwasgaru'r gwellt y tu ôl i'r gât a sefyll arno drach efn. Mae tipyn o graffu pen o diboes Abertawe nawr, ac mae anto fynnau yn ei gweld yn cael pwyllgor bach y tu cefn i'r lori, mas olwg y ffermwyr sy'n gwerthu hyd y gât. Ar hyn, mae Land Rover ac un car yn dechrau bagio nôl i gyfeiriad y pentref. Mae nhw wedi cael digon falle, meddai anto gyda gwyn ar ei wyneb. Falle ein bod ni wedi cyrraedd dydd. Ond munud yn ddiweddarach, mae'r ddau ohonom yn gweld ni ar rhedeg lan yr hewl o lan gyntaf. Mae nhw'n trial mynd drwy'r gât arall, gwydd arnom na'r thysgau yn ei phen. Mae anto fynnau'n gwthio heibio cyfreithwyr Abertawe weiddi'r neges wrth y ffermwyr. Jack, cyrra hanner dwsyn gyda ti'r car nesa, meddai Dewi Thomas. Mae nhw'n rhedeg yr ochr draw i'r clawdd a anto munud ei dilyn ar hyd y ffordd. Erbyn i ni gyrraedd y gât, mae golygfa fuddgofiadwy yno. Mae nifer o'r plant wedi gadael yr ysgol yr un pryd â ni ac yn eistedd yn rhes ar ben y gât. Mae un o foes Abertawe wedi estyn am lif o'i Vox Tools. Hacso sydd ganddo fe, meddai anto. Mae ymgeisio llifo drwy'r gadwyn ac agor y gât. Oh, fydd Joe Scraps yn benwan Wallix, meddai fynnau. A dyma'r ffermwyr yn cyrraedd. Bob tro roedd llifo'r Abertawe yn ceisio cael rych yn y gadwyn ar gyfer torri'r metal, roedd esgyd a hoelion mawr arni yn dod o rwle tu ôl y gât ac yn cicio'r llif o'r rych, ac unwaith ddwywaith mas o ddwylo'r llifo'r hefyd. Rwy'n siŵr i mi weld pen a chap y tu ôl ymlaen arno y tu ôl i'r ysgyd. Fe aeth hi'n wasgfa yna wedyn, ond roedd elafiter anferth yr ochr draw i'r gât. Dyma rai o'r ffermwyr yn torri'r olwynion oddi arno gan ei gwneud hi'n amhosib i weithwyr y dref symud hwnnw i gael eu peiriannau mewn i'r car. Fe glywes un o'r heddlu'n dweud wrth y swyddogion Abertawe byddai'n well iddyn nhw fynd yn ôl atref. Bydd pendroni am ychydig, ond gen hir fe glywsom y geiriau. We're going now. Hwre! Gweithiodd y fyddin y tu ôl i'r gât a'r plant ar ben y cloddiau, but we will be back.